Үтүө буолтун, күндү Саха сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр түһэнтэрэ хампаанньа каналыгар, дьэ, эһиги Нам сиригэр-уотугар, Нам киин сэлиэнньэтигэр, Нам Намҥа, дьэ, Эҥсэли хапсаҕайа ол эбэтэр оттон Николай Никитич Румянцев Саха Республикатын Федерациятын өр кэмҥэ президенин бирииһигэр дьэ абытайдаах курактиһи буола турар. Биһи бүгүн иккис күммүт, бүгүн оттон 95-95 кэлин аһары үктүүр эр дьоннор бастакы иккис уонна үһүс миэстэ баһаарсыларын көрөппүт. Ону таһынан ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ 6 10, 7 10, 9 уонна 9 килин аһар үктүүр ытыктабыллаах аҕам бэтэрээннэр көбүргэ тахан хапсыһалларын көрөппүт. Онон дьэ билигин биир көбүөрүнэн дьэ үһүс уонна бастакы миэстэлэр буолуохтара. Ол кэнниттэн дьэ биһиги ортиибит саамай үчүгэйэ, саамай сүмэтэ биһиги отто бары кэтэһэр аар даханаатын бу дьаһы 9 9 95 килин аһар үктүүр эр дьоннорго ыытыллар. Онтон интернет даҕаны киирэн киирсиэхтэрин сөп. Ким баҕарар, ким баҕалаах ол киирэр. Ол курдук дьэ билигин бастакынан көбүөргэ тахсыыга үс миэстэһин хапсыыга Ариан Гоголев Нам улууһа Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара уонна кини көрө киириэҕэ хапсаҕай дьэ билигин чаҕылыйа сылдьар сулуһа хапсаҕайга оттон кини кэмнэргэ хоттору хомолтотун пьедестал анныгар турбакка сылдьар Александр Халыев Таатталыга. Дьэ билигин хапсаҕайбыт саҕаланыа, бу киирсии кэнниттэн 95 килин аһары эр дьоннор киирсиилэригэр оттон эмиэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Ол курдук Дмитрий Нехоруков Ньурба уонна Павел Верховцев Кэбээйи хапсыһыахтара. Дьэ, уолаттар киирэн эрэллэр. Билигин бу Александр Халыев таххан утарсааччытын кэтэһэ турар. Арыйаан Гоголев тоҕо эрэ көстүбэт. Билигин оттон механавар эмиэ киирэр буолуохтаах. Оттон Александр Халыев бу күрэхтэһиигэ олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар. Киниттэн кинилэр нараа түтүгэр Хаҥалас хапсаайыгар эмиэ олус үчүгэйдик киирсэн эрэллээхтик чемпиондук аатын сүкпүтэ. Бу ыһыырга буолла кини үчүгэй былдьаһар. Ол курдук отто кини икки сэргиргэ Сергей Семенов кытта хапсыһыытыгар дьэ арахтатан кэбиһэн хоттору хомолтотун билбитэ пулаана Арыйан Гоголевы дьэ манна эмиэ уолаттар кыайаннар Сергей Семенов эмиэ кыайан билин көрөбү курдук сопорон сопорон кыпты Ариана иннинэн бу үс миэстэни удьаһаадьалар нер хапсыһыы саҕаланна тобу уолаттар чистай яһаннарыта 93 92 килэ он 95 кадата түһэрэ кыахтара суох онон сибээстээннэр бу көрөбү курдук 95 килэ таханнар хабыр хапсыыга киирэннэр кибер тутуор сылдьаллар көртүү тэрээһинтэн кэпсиирэ буоллахпытына манна хас биирдии ыйааһыҥҥа кыайбыкка убаһа бириис туттараллар то манна оо хада Александр Халыев хайдах курдук кырыһыдыйда умса тардан түһэрэн кылбар кыайан истэй билиҥҥи тургунаттан күүскэ хапсаҕайга сылдьар уонна түккүгүн тустуга эмиэ билиҥҥи утумнаахтык эрчиллээнэ хаҕылаабыт бу соторутааҕыта Дальнай Востокка көртөөн кэлбит Александр Халыев дьэ да олох күүстээх умса тардыыны көрдүбүт Александр Халыев бэһэ тылынан сүүрэн ааста бэйэ караҥыты көрдүбүт бу Ариан Гоголев наһаа ыйааһынын биэрэ умса түспүтүн Александр Халыев олох биир түгэҥҥэ ылла сиргэ умса баттаан исти Тарьян Коля маны бэйэтэ өйдөөбөккө хаалбыттаах умса барыыны уостун онтон киһи чуусурдаабакка хаалааччы иннигиттэн умса баран халлаха биир өйдөөбүтүн сиргэ сытар буола. Онтон Александр Халыев умса тардыыта олох үчүгэйин биһи барар коттон билэбит. Дьэ билин көбөргө киирдилэр Ньурба Ньургуна дьэ бу кортига эмиэ олус үчүгэйдик таһаарлаахтык кытта сылдьар. Бу иннинэ Виталий Тимофеева ол эбэтэр республика 1017 чемпионун 104 тахса киэллээх уолу баһыйа топпут Дмитрий Нехоруков киирдэ Ньурба уола. Уонна кини утары тахсыаҕа Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх билигин Кэбээйигэ үлэлии-хамсыы сылдьар, анньыынан Кэбээйи аатыттан киирсэр Павел Батас Верховцев. Дьэрэ киирдилэр. Батас манна эмиэ олус үчүгэй хапсалары көрдөрө сылдьар. Ол курдук кини Манна Гергиргэ Ион Болтунову кыайар, халкы Кузьма Сивцевка хоттору хомолтотун билэр уонна дьэ олус үчүгэйдик атаҕыттан үктээн бэйэтин коронной албаһын оҥорон дьэ Эрчим Максимовы суулларан көрбүт курдук үһүс миэстэһин киирсэ сылдьаллар. Бу уолаттар былырыын Аммаҕа ыытыллыбыт саха норуот саха спортивнай норуоттарын күрэхтэһиитигэр кэнимэ көҥүл тустууга тустан турардаахтар. Оннуттан Павел Верховцев утарсааччытын Дмитрий Нехорюковы сабыйан баһыйа туппута. Онон да билигин манна билигин көҥүл тустуу буолбатах, манна хапсаҕай, онон да билигин көрөппүт хайдах буоларын. Дьэ, хапсаһыы саҕаланан биир баалы Батас Верхосов бастакы баалы бэйэтигэр сурунар. Ахсаан билиҥҥи туругунан 0-1-гэ. Бу Батас диэн кини псевдонима булар төрөппүт аҕата, оттон оҕордаҕыттан Батас диэн ааттыыр эбит. Оннугунан кини паспоргара Павел диэн олгом онтон орох дьонно кинини Павел диэнинэн биллэр, оҕото Батас диэнинэн биллэр, онто баҕар дьиктиргии дьиктиргии саныыргы буолуо. Дмитрий Нехоруков бээтимэ олус Любаҕа биллэр дьиэ кэргэн кинилэр оттон кини биги төрө баата хапсаага Саха Республикатын спордун маастара буолар Михаил Нехоруков кини биги төрө бу хамтустаах Дмитрий эмиэ оттон бу мастер буоларыгар олох кыра тиийбэккэ сылдьар буохтаах былырыын бучугурас бириигэр олус күүстээх составка бэккэ тустан иккис миэстэ тахсыбыта. Дебилин тубу батас көрөр курдук туораттан көрдөхпүтүнэн наарыга сылдьар кини биир нолох саанын хапсыһыны төһө даҕаны кыайдар бу ыга сылдьар бу хөпкө гынар диэханыбын батаһы токкото наһаа олох күүскэ үлүһүйүмүөн наада олох күүскэ үлүһүйэн бу маннык балаһыныга батас элбэхтик киирэн биэрбитин көрбүтүм онон Дмитрий Нехоруков кини оттон төбөтө үлэлиир онтон эмиэ бэйэтэ баһылаабыт албастардаах ол албастарыгар киллэрэн батаһы биир түгэҥҥэ ылан кыайан икки икки нолга буолла нолкига билигин Дмитрий Нехоруков араһа сулларын эрэ кыайдаҕына кыайар уолу батас үлэлии сылдьар көрбүт курдук олох ыгардыгар Онтон чистай аһаннарын этэрэ буоллахпытына бу уолтар арыы кыра соҕус ыарахан ыйаһыннаах уолтар буолаллар тоҕо этэргэ ыйаһыннара сүүс сүүс сүүстэн соҕустара буолуо Нехоругап туоратын көрдөххө арыы 104 105 быһыылаах онтон бу батас ыйаһына 199 98 киилэ буолар. Дьэ Нехоругап үлэлээн эрэр бу сүнньүгэр илиитин уурара арыы күүһүрбүт курдук туораттан көрдөххө Биир кыайбыт дьэ боруонса металлаах дьэдьэр барыаҕа оннуттан халхыы маастар буоларгар улахан дьэ хардыы оҥоруо дэвлилир дэллиир батас бэйэт оттон көрө олороҕут балаһынньа хайдаҕын тахсыһы бара турарын биир мүнүүтэ уоһа күннэ хаалла билиҥҥи туругунан нуул икки Батас Верховцов хапсыһыыны иилээн-саҕалаан эрэллээхтик кыайан иһэр. Тохтоомуон наада, тохтоомуон наада. Сөпкө гынар ити Батас. Били манна киһитигэр дьэ күөрэн эрэл кыымын көрдөрөн кэннигэр хааматлаатаҕына оттон Дмитрий Нехоруков бэйэтин албаһын оҥорон сөп. Оннугунан бу Батас олох кыайан иһэбин диэбэт, көрөрбүт курдук оттонноор. Бэйэтин хайдах саҕалаабытынан оннук өр ыһыктыбакка үлэлии сылдьар. Дмитрий Пасечкалаан көрөр. Тобу ыйааһыҥҥа ыарахан ыйааһыннаахтарга ньурбалар элбэхтэр. Хоту Дьулустаан Андреев баар, Рустам Иннокентьев. Онон аатын үчүгэй уолаттар элбэхтэр. Отто Кэбээйиттэн Алексей Сырваскай баар. Өр кэмнэргэ Саха Республикатын биир лидеринэ дьуутуо. Онтон Манчаары оонньууларыгар арааһа бу уолаттар перекидкалара ыарахан буолар. Бэйэлэрин уустарыгар. Онтон Дьэ, Дмитрий Нехоруков үлэлиир. Бу маарым мен маннык балаһанньаҕа икки биир ахсаанынан Виталий Тимофеевка кыайтаран иһэн алта күн хаабын кэннэ ол үчүгэйдик тилэҕиттэн ылан кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Тэбилин алта күн хаалла, туманна батас барбата буолуо. Бу. Бириэмэ түмүктэннэ. Онно көрбүт курдук нол икки ахсаанынан баалынан кыайыыны ситиһэн Эҥсиэли хапсаҕайын 95 киилэни аһары үктүүр эр дьоннор хаамыы оттон муҥутуур күүстээх айаһаҥҥа бу Павел Батас Верховцов Кэбээйиттэн тустан үс миэстэҕэ таҕыста. Онон дьэ Батаһы эҕэрдэлиибит. Мэхэнэҕэ дьэ олус интэриэһинэй айымньылаах, таккылаах хапсаҕайы көрдөрдө. Хара манныгыта бу да киирсиигэ кини иилээн-саҕалаан бастакы нүөмэринэн үлэлээн бу кыайыыны этистэ. Дьэ билигин көбүөргэ ыҥырыллар аҕам саастаах табыллаах бэтэрээннэр ол курдук ол курдук дьэ алтан алтан киллээх бэтэрээннэр Дмитрий Винокуров Мэҥэ Хаҥалас уонна Александр Протопопов Нам улууһа киирдилэр хапсыһыы Саҕаланна тобу Дмитрий Винокуров уонна тобу Александр Протопопов Нам иккиэн Кирилл Павловка сабырытардылар. Кирилл Павлов Ылдьаа Тимофеев хотор кэминэн финалга тахханнар тустуохтара. Ол киисиэдэ биһитини барыбытын долгутар, ол киисиэ биһитини барыбытын ол киисини бары күтэ олоробут, интэриэһинэй киисии буолар буолуо. Отортоҕототтон бу Мамонт уонна YouTube каналга отаҕынан ВК Саха приложениетыгар биһиги Кирилл Павловтуун эһиэхэ анааммытыттан комментарий бу курактии хааммытын кэпсээтибит, нууччалыы эттэххэ комментарийдаатыбыт. Онуттан этэҥҥэ улаана Кирилл кисэн бүттэҕинэ биһиги аардахнаатын эмиэ Кириллы кэпсиэхпит. Онон күндү табаарыстар, билигин киирсиибит саҕаланар. Дмитрий Винокуровтан бастакы баалы сурунна. Эт хаанын өттүнэн ылан көрдөххө бу Дмитрий мээн хаанлас хапсааччыта олус сайдыылаах, кытаанах, онтон мотор курдук киһи буолар. Сборга элбэхтэ бииргэ сылдьыбыппыт, бииргэ квартираҕа сылдьааччыбыт, олор биир миэстэҕэ олорбот, айылҕаттан олох дьэ хэнилээх, ытыктабылаах бэтэрээн буолар. Онтон бу Протопопов Александр Нам киэттэн уоттан кэлэн киирсэ сылдьар сахада спордун маастара эмиэ опыттаах киһи буолар. Ол үчүгэйдик киирсээччи. Оо, бу. Наһаа ити көмүс кинигэ баран хаалла Дмитрий. Онон көрбүт курдук Александр Протопопов чө база хамсатан халхыы умса тардан бэйэтин дьиэтигэр уотугар дьэ боронсо медали аҕалла. Эһиги ниэтигэр Александр Протопопов. Онон дьэ Александр Протопоповы кыайыытынан Эҕэрдэлиибит. 70 кило буоллар дьэ манна эмиэ биһиги олус үчүгэй киисини көртөх этибит. Онуттан хомойуох иһин бу Александр Птицын Василий Книжков хапсыыларын көрбөппүт. Тоҕо диэтэргэр Александр Птицын мээх хаҥаластан бу Василий Книжковы эрдэ манна киргигэ кыайан кэбиспит. Иннигин Василий Книжков биир кыайтарыылаах дьэ төрдүс миэстэҕэ тахсар. Александр Книжков Александр Птицын оттон кини полуфинальнай хапсыһыыга Иван Барбасатовка атахтатан хотторуу хомолтотун билбитэ. Онуттан Андахара Александр Птицын кэнники кэмнэргэ наар бастакы миэстээх буола сылдьыбыт киһи үһүс миэстэ буолбутугар киһи хардара кыратык соһуйар. Дьэ, 90 киллээх эр дьоннор ытыктабыллаах бэтэрээннэр бырасты гынан бу хараам кырыытын көрбүтүм олох эдэр баа уолаттар таханнар хотурдаҕатара бэһиини кытта киирсэ дьүөт эдэр дьоннору кытта киирсэ дьүөт уолаттар таханнар тураллар эбит. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластан бу ыйааһын лидера Умбады бириһин кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы үрүҥ көмүс призера Сергей Захаров таҕыста. Кыһыл муннук буттан Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкытыттан төрүттээх көҥүл тустууга Российскай Федерация маастарын нуорматын толорбут киһи буолар уонна кини утары таҕыста Айаал Иванов Сунтаар. Айаал Иванов Сунтаар олохтон эмиэ дьэ биир улахан хапсааччыт буолар. Ол курдук кини элбэх улахан түһүлгэлэргэ кыайан-хотон бу Сунтаарын улууһун күүскэ ааттата сылдьар. Биһиги бары убаастыыр уойбут эр киһи буолар. Онтон хараманыгыттан бу киһи күүтүүлээх дьэ бу тоҕуһун килэҕэ Финалга тахсыахтарын сөп этэ бу уолтар. Онуттан Сергей Захаров Бөтүҥ Боотуругар дьэ Амматтан кэлбит уолга соһуччу хоттордо. Онтон дьэ бу Айаал Иванов Алексей Некрасовка кыл мүччү биир нолох саанынан сабыртаран билигин бу үһүс миэстэни киирсэ сылдьаллар. Бастакы баалыттан Сергей Захаровка Геннадий Хабаров бал биэрэр көртүһүбүт судьуйата Ахсаан билиҥҥи туругунан дьэ биир нолга Сергей Захаров туһатыгар. Ото көрөбүт, бу уолаттар иккиэн класстаах хапсаадьыттар, элбэх көлөһөнү көбүргү тохпут дьоннор инни гынан манна дьэ билигин төбө үлэтэ дэ тактическай киси бара турар. Туораттан көрдөххө Сергей Захаров олох сөпкө гынар, бу көрөбүт курдук биир баалылла оннуттан көбүөр ортотугар турар, олох ыгылыйбат, төттөрүтүн адахара дэ утары дэ билигин аҕыйах Отучча күннэ халаана тыас-уус күүһүрүө манна тутуһуу-хабыһыы дьэ кытаанах буолуоҕа. Тоҕо диэтэргэ оттон иккиэн бу агрессивнай соҕус стиллээх уолаттар буолаллар. Онон шоунга күүһүрүө абатай хамсаныылар буолуохтара дии саныыбыт. Ахсаан дьэ биир нулга. Дьэ киирсии салҕанар. Биир мүнүүтэ хаалла, билиҥҥи туругунан хапсыһыы түмүктэрэ. Ол курдук Сергей Захаров кыайбытын курдук кыайан иһэр. Уолтар иккиэн модун саха көрүҥнэрин сайыннарар кииҥҥэ эрчиллэллэр. Киэһэ биэстэн сэттэн киирсии салҕанар. Тохтоо. Отто Айаал Иванов манна билигин дьэ хамсаныылары оҥоруохтаах, оннуттан кини абыйдааһыны олох чочуйбут аҕай, олус үчүгэйдик табыллар абый бааска албаһын оҥороро. Күүһүнэн-уоҕунан көрдөххө, туоратын көрдөххө тэҥ оҥостор. Аны быһыылара таһаалара даҕаны тэҥ курдук. Уолтар иккиэн наһаа үрдүктэрэ оһох, хахаҕа орто дьоннор буолаллар. Онуттан ыйааһыннара даҕаны бу иккиэн 90 килоҕа арыый тиийбэттэр. 94, 95, 96 килоҕа уолтар. Онтон тақа күннэ хаалла. Билигин турун Сергей Захаров кыанньар Айаал Иванов дьэ билигин үлэлиэн наада. Олор онтон тоҕор олох хамсаабата Айаал. Бириэмэ. Ону көрөбүт курдук биир нолох саанан дьэ баалынан кыайан этистэ уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһугар өссө биир боруонсаны аҕалла. Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкытыттан төрүттээх көҥүл тустууга Россия корочкатын ылан баран сылдьар Сергей Захаров. Дьэбиһи Сергей Захарова убайканы кыайыытынан аадалыахай. Олус үчүгэй интэриэһинэй. Этэхэ хапсаһыны көрдөрдө. Дьэ билигин онно кыһыл көмүс медаль иһин киирсиилэр саҕаланаллар. Ол курдук бүгүн эһиги иннигитигэр 95 уонна 95 килин аһары үктүүр эр дьоннорго ыйааһын дьэ хоруоллара тахханнар тустуохтара. Ол курдук кыһыл муннуктан киириэҕэ Нам олохтоох дьиэтин дьиэ хаһаайына икки тустуу маастара Сергей Семенов уонна кини утары таххыаҕа Мэҥэ Хаҥаластан күөх муҥуттан таххыбыт Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас бу миэстэ икки тустуу маастара буолар. Онтон Сергей Семенов бүгүн Александр Халыевы кыайан дьону соһуталаата. Онтон полуфиналга кини баалынан кыайыы өрөгөйүн билбитэ Павел Дорофеевы кыайбыта. Онон дьэ билигин Софрон Софронова Көрүөххэ, тобу иккиэн тустуук уолаттар, иккиэн кинилэр оттон көҥүл тустуунан тулмаатык эрчиллибит дьоннор буолаллар. Маастар, Россия маастара буоланнар Саха Республикатын бу тас дойдуга Россия иһигэр элбэхтик көмүскээбит дьоннор. Бу киси кэнниттэн дьэ 95 килин аһар үктүүр эр дьоннорго интэриэһинэй киси буолуоҕа. Ол курдук Усалдантан Евгений Алексеев, Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара уонна Кузьма Сивцев киириэхтэрэ. Яхапсыһы салҕанар сопорон сопорно боттон бээтэ. Мээ Хаҥалас Тарат диэн нэһилиэктэн төрүттэ мин билэрбинэн ол гыммата кини Тумулга Николай Сивцевкэ оннуттан Хараҕа Хара спортивнай оскуолаҕа элбэх маастары иитэн таһаарбыт спортивнай лицейгэ онно дьэ үөрэх кыһатын ылан үөрэммит балыктаах эбит бырасты гынан тарат диэн сыыһа эттим онно дьэ улааппыт ол буолар Сопрон Сопронов онто соторутааҕыта армияттан кэллэ бэйэтэ кини ыган тустар манералаах стиллээх оннуттан бу Сергей Семенов бастакы баалы ылла билигин кини биир нуохсаанан кыайан иһэр онон дьэ Ыарахан хараанньа билэн сопорон-сопорон тоҕо этэргэр Сергей Семеновтан баалылар да олус уустук оннуттан ыарахаттардаах. Дэрэ кирси. Сытырхайара оло 2 мүнүүтэ ааһа оҕуста. Бэһээ тон бэһээн күн түмүгүн кылгастык кэпсиирэ буоллахпытына арда санаатаммыт дьаһыы 85 килэдири ыытыллыбыта. Оннуттан Игорь Сапарнеев Игорь Сапарнеев олус үчүгдүк киирсэн кыайыы өрөгөйүн билбитэ. А бу шортик өнө сыыһа Кэлэн таххыбыттар. Онтон Сергей Семенов бүтүн охсаһынан хапсыһыны кыайан баһа тутан иһэр. Дьэ хапсыһыы салҕанар. Ото бу 2 күн устата манна абытай үчүгэй атмосфералаах күрэхтэһии ааһан эрэр күрэхтэһии тыынаттан бу Нам спортзалыгар олох турар. Ол курдук манна Тарскай дибириһэ мастардыһыга республика чемпионата, Хапсаайга федерация кубога улахан таһымнаах күрэхтэһиилэр. Ону таһынан онтон саха норуоттарын спортивнай оонньуулара манна эмиэ буолбута. Инньэ гынан олох киһи бу залга киирэн иһэн бу тыҥааһын тыынын хардары ылар. Биһиэттэн манна аҕыйахта кэлэбит, инньэ гынан хас кэллэхпит аайы бу саалаҕа олох улахан өрөгөйдөөх кыайыылар буолааччылар. Онно билигин көрөбүт, Сопрон Сопронов үлэлиир, бу ыга сатыыр, олор онтон Сергей Семенов олохторунан бистэ. Асан Небинунга. Бохонно ханныгар летин уган үллээн көрөр үлэлии сатыыр Софрон ол эрэн тохтоһо курдук нэбилин тыын ылан баран 30 күн иһигэр хамсанан көртө. Мээхамас куту бу яһаҥҥа Өр кэмнэргэ Виктор Вавилов, ол иннинэ Александр Брызгалов тустатылыы сылдьыбыттара. Оо, Сергей Семенов турунан кэбистэ оннуттан көбүөрүн олус үчүгэйдик чувствуйдаан көрөбүт курдук хотторугум отутун билин билбэтэ буолуо уоһа күннэ хаалла. Дэ Сопрон туманнар үспүтүн көрөн ал. Онон хайдыка оһох барахсан көрөн толлохса хвата биэрбэтэ Сергей Семенов гынан баалынан биир нуохсаанна кыайда онно чемпион дугатын Ансели хапсаҕайын кыайылааҕынан дугатын сүктэ. Нам сиртэн уоттакайын тустаһадьар Сергей Семенов. Онно Сергей Семенова эҕэрдэлиибит. Дьэ билин көбөргө кирэттэрэ 95 кэлин аһары үктүүр дьэ биһиги убастыыр хаамыттан күстээх ыйааһыҥҥа дьэ кирэттэрэ кыһыммынуттан Уус Алдан Тумулуттан төрүттээх Саха Республикатын дьэ күстээх хапсаҕадьыта Бүтэһик республика ардахынаатын хаһаайына үс тустуу маастара ол курдук көҥүл тустууга Россия сумоҕа Россия маастарын буталарын кэллэ уонна хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Евгений Алексеев тыгыһы муннуктан таҕыста уонна кини утары олохтоох уол дьэ Нам улууһун көҥүл тустууга сүрүн тренера хапсаайга элбэх түһүлгэлэр кыайыылаахтара көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Кузьма Сивцев. Кузьма Сивцев дьэ маныыбыт, көрөбүт, не хайдах хапсыһарын көрүөххэйиҥ. Онтон Кузьма Сивцев хаһан даҕаны сыыс хамсаныы оҥорбот. Бу маннык аргыйдык киирсиигэ кини дьэ олох маастар буолар. Онтон дьэ ууга-хаарга киирдэҕинэ дьэ ууга-хаарга киллэрэн үлэлээн тоҕута түһүүлэргэ оннук эрэ гынан кыайыахха Кузьма Сивцев. Биир баалы Кузьма Сивцев бэйэтэ сурунна. Саня 0-1-гэ. Онон Евгений Алексеев дьэ тоҕото үлэлиэҕэ яһанабын Евгений. Бүгүн оттон Ардахнаатын бу дьаһыыга уолтар эмиэккэн суруттарбыт буолатаатар. Бу хапсаадьыттарбыт бөҕөстөр. Онон этэҥҥэ улаана Мантан кэһэ уолаттар киирсэллэрин эмиэ көрүөхпүт. Бары күүстээх хапсаадьыттарбыт оҕуһун бэс кэлин аһарыктыыр уолаттартан ким кэлбэтэҕэ диэн кэпсиир олорор эрэ буоллахпытына бастакы туругунан манна кыттыыны кэлэн Леонид Попов Таатта биир чаҕылхай дьэ хамсанардаах хамсаадьыта салхыы Тааттаттан төрүттээх Дмитрий Хлеб кыттыыны ылбата. Ок, Евгений Саватаха кирэр. Онно көбөр таһар баалын сорунар ахсаан биир-бииргэ уолла. Дьулустан Андреев Ньурбаттан дьэ күүстээх хосаадьык кэлбэтэ. Таайа Лазарев аан дойдуга быйыл аан дойду кубогар оҕус киирсэн Миэстэспит уол хапсаайга биирдэ бити киирсээччи. Оо, хада Евгений Севдялов киһитин суллара ыста. Онтон Гаврил Михайлов тоҕора Манчаары оонньууларын кыайылааҕа туста кэлбэтэ. Ону таһынан Увар Тимофеев ото билигин биһиги тустубут федерациятын салайааччы директора буола сылдьар. Ону киниме бу хапсыгыны хапсаҕайы көтүттэ. Мин аататлаатахха элбэх уол оҕо эбит. Онон дьэ, Евгений Алексеевна Кузьма Чевцевиккен бу кураттыы хаамы күстээх эр дьонноро Кылыкыдаханна хапсаһа дьыллар үс мүнүүтэ курдук ааста, билигин туругунан биир-бииргэ хапсыһыны Евгений Алексеев кыайан Ок, Евгений Алексеев киирэр. Кузьма. О, када! Кузьма Сивцев! Дьэ доҕоор, көрөн кэбиһин. Кузьма Сивцев буол. Олус үчүгдүк киһитин дьэ хонноҕон антоноккон кырыһой кыын иһитистэ. Онуттан хапсаҕайга мин өйдүүбүнэн бастыгытын. Бу Евгений Алексеевы кэрэ көрсөн кыйда Кузьма Сивцев. Онон дьэ норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастарын Кузьма Сивцевы кыайыытынан наадалаан кэбиэххэйиҥ. Уол дьэ бээтин дьиэтигэр уотугар, бээтин сиригэр, дойдутугар дьэ кырыһылай кисини көрдөрдө. Бу икки хонноҕун икки илиитинэн хонно ханныттан ылбыт эбит. Онто бу халхыы тэппит. Бастаан үчүгэй баатык атахха онтон дьэ тас илиитинэн атаан харбаан дьэ кылбар кыайан ситистэ. Онно Кузьма быйыл улахан ситиһиитэ Дальнай Востокка сэттис төгүлүн субуруччу бастаата. Бу маннык курдук көрдөрүүлээх саха билигин даҕаны суох диэн атыйханада. Онон Кузьма Сивцевы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ онно билигин ытыктабыллаах аҕам хаста бэтэрээннэргэ 60 килоҕа дьэ интэриэһинэй хапсыһыы бу киисини элбэх киһи күүппүт буолта. Ол курдук Саха Республикатын спордун маастара Ылдьа Тимофеев киирдэ Манчаары кыайыылааҕа улахан хапсаадьыт уонна кини утары киирдэ икки тустуу маастара эмиэ оттон олох улахан хапсаадьыт Манчаары оонньууларын хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Өр кэмнэргэ биир хаамай өттө күүстээх хапсаадьытынан сыаналана сылдьыбыт Кирилл Павлов Амма. Дьэ киирдэ Кирилл Павлов ото быйыл кыайын сүүрбэ сылга үктэнэн баран Манчаары оонньууларын кэнниттэн бастакытын кэлэн көбүөргэ хапсаҕайдаата. Онтон Хаҥалас хапсаҕайыгар дьэ Кини икки эргииринэн көрөөччүтэ буолбута. Бу онтон дьэ Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн улахан түһүлгэҕэ Родион диэн эмиэ Үөһээ Бүлүүлэргэ чаҕылхай уолларыгар киирсиигэ эмиэ хотурук хомолтотун билэн иккис миэстэ буолбута уонна билигин кэлэн дьэ олус үчүгэйдик бэйэлэрин утарсааччыларын кыайталаан билигин бу финалга олох атын стилинэн киирсэ сылдьар. Финалга оттон Оу! Илья Тимофеев Илья Тимофеевы көрөн кэбиһиҥ. Олус кыраһыабайдык дьэ Кирилл Павловка икки атахха супту түһэн чалханыы киирэн кыайыы өрөгөйүн биллэ, эҥсэлэ хапсаҕайын кыайыылаан үрдүк аатын сүктэ. Хапсаҕайга Саха Республикатын биир күчтээх хапсаҕайдьыта Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Ылдьаа Тимофеев. Онон дьэ биһи Ылдьаа Тимофеевы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Ылдьаа Тимофеев дьэ убайка олус кыраһыабай хамсаныылары көрдөрдө. Бу көрөн кэбиһин икки атахха олох супту түһэн тобу бээтин коронной албаһын уонна тобу албаһына кини олус улахан күүстээх хапсаадьыттары кыайталаан Манчаарнуларын кыайыылааҕа буолбут албаһынан бэртээхэй кэннистэ. Дьэрэ көбүөргэ тахсаллар Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара бүгүҥҥү күннээххэ полуфиналга бу ыйааһын лидерин Александр Птицын атахтаан суулларбыт Тааттаттан төрүттээх Саха Республикатын спордун маастара Иван Барбасытов уонна кини утары тахсыа Хаҥаластан быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Николай Астрельден. Дьэ бу эмиэ олох интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Уотах да хапсаһалларын көрүөххэ, маныахха, сэргиэххэ. Иван Барбасытов, Николай Астрельден. Бу Иван Барбасытовы олох күүскэ убаастыыбыт бу өрүттэн улахан эчэйии кэнниттэн өрүттэн бу көрбүт курдук олус үчүгэй атаха киирэн тылбар кыайан итиһэн Энсиэлэ хапсаҕайын чемпиона буолла. Иван Барбасытов оттон ити олох куһаҕан ыарыы инсульт диэн ыарыынан ыалдьа сылдьыбыта оннук билигин көрөрбүт курдук бу оннук ыарыттан өрүттэн дьэ бу маннык таххан финалга өссө бу маастардары орлан кэннин халлыбыт киһи хаҕа иһэригэр аан дойдуга даҕаны аҕыйаҕа буолуо онон дьэ биһиги Иван Барбасытовы холобур оҥостобут олус үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн бу атахха киитэлээн дьэ кылбар күөн этиһэн Иван Барбасытов дьэ бүгүн күннээххэ хоттору хомолтотун билбэтэ. Дьэрэ көбүөргэ тахсаллар. Бу дьэ центральный дерби ол курдук оттон Хаҥалас хапсаҕайыгар олус соһуччу Христофор Христофоров Алексей Некрасовы атаха киирэн сулларын түһэрбитэ быһырыга дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Христофор Христофоров дьэ иһинитиэр Таатта баайаҕытыттан төрүттээх дьэ кытаанах хапсаҕайдьыт Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы кыайыылааҕа кинилэр түтүгэр ону кини утары таҕыста. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара күүстээх, уохтаах дьэ нуучча бухатыыра. Биһиги оттон күүскэ убаастыыр уолбут Алексей Некрасов. Алексей Некрасов оттон бу хамсайдаан тустууга олоҕутуннаахтык эрчиллэн маастарга маастар нуорматын толору толорбут киһи буолар. Онон көрбүт курдук кини билигин көбөр тутугар сылдьар. Христофор Христофоров оттон бу Алексей Некрасовы кыайан Хаҥас хапсаҕай бэйэтин аатын күүскэ ааттатта. Айсен Некрасов оттон үтүө холобурунан буола кини төрөппүт уола күн тустууга эмиэ олох күүскэ туста сылдьар Сергей Некрасов диэн уол буолар. Окудуота кини быйыл Дальнай Восток ол эбэтэр Хакылы эттэххэ Уһук Илин куорат олус ситиһээхтик тустан үс миэстэ буолан путевка ылан Россия чемпионатыгар барар оҥосто сылдьар. Онон дьэ билигин көрүөххэйиҥ Христофор Христофоров уонна Алексей Некрасов хапсыһыылара 0-1-гэ Алексей Некрасов тоһутулар. Бу оттон биһиги финальнай хапсыһыыларбытын бүтэһик түмүктүүр хапсыһыыта буолар. Тоҕо этэргэ оттон 95 кэлин аһартыыр аамаасал ырыттабылаа бэтэрээннэргэ уолаттар бэһилэр этэ, онту бэйэлэрин кытта бу эбиэт иннинээҕи программа хардары-таары кииристилэр. Онон оттон Александр Румин чемпион дукатын сүкпүтэ. Онтоотору абсолютнай түһүлгэ ардахнаатын быдьаһыы ыытыллы. Дьэ уолаттар илиилэрин тутуһуллар. Христофор Христофоров, Алексей Некрасов. Оттон Туймаада хапсаҕайа холон тутар бүтүүтэ Дьокуускай куоракка ыытыллар. Хаҥалас хапсаҕайа Ок, этебен көрөр Христофор. Бо, адаха кирин көрөр тохтоо. Үтүкчү бу балаһыняҕа. Дьэ маннык курдук хонноҕунан үлэстиитигэр Христофор Христофоров Алексей Некрасовы атахтаан түһэрбитэ Хаҥалас хапсаҕайыгар быһырыга дьэ Алексей Некрасов дьэ бэйэтэ олох хардара татаары үлэлээн көрдө оо када тохтоо Христофор дьэ оо када Көбөр таһыр үктэтэн сыһар олох улаханнык бай оу олох кырыһыбай хамсаныыны көрдөрөн кылбар хамсаныыны көрдөрдө Уонна Дьэҥсэли хапсаҕайыгар бэйэтин реваншын оннуттан өр кэмнэргэ чемпионакка намбаан чемпионата Алексей Некрасов. Онон дьэбиһи Алексей Некрасовы кыайытын наадалыбыт. Олус кырыһыбай хамсаныын көрдөрдө. Оннуттан бу бэйэтэ киирэн баран оҥо бу хамсаныыта дьэ бэртээхэйдик табылынна. Бу көрөн кэбиһин. Манатан Христофор Христофоров олох көбөр таһыгар үксэнитэрэ хыстахса даҕаны мутуйаҥҥа Алексей Некрасов бу Хада, олох кырыһыай хамсана оҥордо. Брасованы оҥотторон бистэ, онон да биһиги Алексей Некрасовы өссө төгүл эҕэрдэлиэххэйиҥ. Дьэ, оннуттан билигин сотору кэминэн Аар Дархан аатын былдьаһыы саҕаланыаҕа. Онтон уопсайа 18 18 хапсааччы суруттарбыт. Оттон манна ким-ким суруттарбыт диир буоллаххытына Анатолий Тимофеев, Александр Халыев, Ариан Гоголев, Кузьма Сивцев, Евгений Алексеев, Софрон Софронов, Павел Дорофеев, Виталий Тимофеев, Павел Верховцев, Айтал Иванов, Роман Сосолятин, Николай Борисов, Тимур Васильев, Сергей Семенов, Дмитрий Нехоруков, Аян Винокуров, Эрчим Максимов, Тихон Иванов. Дьэ, убайбыт Александр Румин оттон суруттарбатах. Онон дьэ биһиги быйыл Александр Румины ардырханаатын быдьаһы көрбөппүт. Ол да буоллар туманна олох күүстээх уолтар суруттарбыттар. Ону түмэ санаабар интэриэһинэй, чаҕылхай киисилэр буолаллара буолуо. Тэн бу 18 уол суруттарбыта мэ санаабар биһиги ортибитин кэргэтиэҕэ. Онон билигин аҕыйах кэминэн ардахханаатын быдьаһы саҕалана. Александр Уродин Куйааһыҥҥа бочуоттаах иккис миэстэ боруонс үрүҥ көмүс мэдээлин Сунтаар улууһугар республика чемпиона, үс төгүллээх призера, успуорт маастара Алексей Михайлов илдьэ барыаҕа. Оттон түһүлгэ боруонса мэдээлин Нам Таастааҕар газ ситимин суоппар силиэсэрэ Роман Баишев кэтэн кылабачытан илдьэ барыаҕа. Нам Таастааҕар инньэ гынан бары мэдээллэр үллэһиннилэр. Билигин аат ханаатын былдьаһар Кытаанах хапсыһыылар ыытыллыахтара. Барыта тахсыахтара. Бэт түргэнник билсэ куоха. 2000 уһаттааллаахха Эттон килэҕэ диэри 19 бөҕөстөн Таатта талыы бөҕөһө Игнат Андросов Аат Дархана аатын ылан 5000 хоккобайынан да араламмыта. Игнат Андросов Дьэ, онно аҕыйах билигин оттон хонуктааҕыта Татарстан киин куората Казанга тиийэн Россия суубаҕа тустуутугар Россия спордун маастарын нуорматын толорон кэллэ. Онтон ыарахан ыйааһыҥҥа Хеттон киниттэн үөһэ Дьэ, ыйааһыннаахтар онно билигин 10 аҕыс хамсаатыттахха кистэллэрин көрүөхпүт. То манна киһи кими дьэ ордук көрөр эбитий диэн Маармийтэн эмиэ ыйтаргы буолуо. То манна Евгений Алексеев, бу Кузьма Сивцев, Александр Халыев, эти уолтары бастылары буолуо этиэххэ сөп. Эти уолтартан мидэстэрэ кыайара буолуо. Онтон соҕотон кэбиһэн сөптөөх уолтар эмиэ манна бааллар. Ол курдук оттон Виталий Тимофеев республика чемпиона ыарахан ыйааһыннаахтарга ону таһынан Павел Верховцев кисэн кэбиһэн сөп. Онтон уолаттар элбэхтэр. Дьэ, билигин оттон Докумуонна саҕаланы күрэхтэһиибит. Дьэ, оннуттан миэхэ манна бэйэтин санаатын үллэстэ кэллэ. Бүгүн күрэхтэһиибит үрүҥ көмүс призера. Дьэ, элбэх күбүөргэ элбэх көрүөн тохпут. Билигин оттон бу көҥүл тустуу Григорьевка тустууга күүскэ бэйэтин олох биэрэн туран үлэлии сылдьар Кирилл Павлов. Дьэ, уолка хайдах киси буолла? Это үчүгэй. Били улахан дьарыга оһох кисиигэ барсыаҕа диэх курдук. Күбүр чувствота оннуттан бэйэҥ ханнык таһымҥа сылдьаргын билээн ба. Этин сиин бэлэмин хайдаҕын билээн. Оттон дьэ Манчаары оонньууларыгар диэри сыл аҥаара курдук хаалла, сыл аҥаара кыайбат хаалла. Дьэ оннуттан хайдах бэлэмниэххин сөптөөх эбитий? Оннуттан билигин туох түмүккэ кэллиҥ? Онтон өссө хаста тустаҕын? Манчаары иннинэ. Онтон билин Петр Алексеев республика чемпионата буолуохтаах Петр Алексеевка. Ол онно кыттарын болу улууһум чиэһин көмүскэ хамаанда аатыттан. Оннуттан ханнык эмэт күрэхчугас буолар күрэхтиһигэ куоракка эйин буоллаҕына көннөрү киирэн эмиэ дьарык курдук киһи кыттыан сөп. Ону быйылгы Манчаары уратыта диэн туох буолла дии. Урукку курдук сүүмэрдээһинэ оһох. Командалар бэйэлэрэ сүүмэрдээн аҕалаллар үтүө бөҕөстөрүн. Инньэ гынан холобура аҕыс зачет биэрэллэр буолла. Аҕыс зачет 15 ыйааһыҥҥа кыттыахтара аҕыс зачет буолла. Онно ити улуустарга бу бастакы этиилэринэн 60 миэстэ биэрбиттэр этэ. Ол иһин элбэх киинэ хантахта хайда хамаандалар кыаҕа суох эбит. Толору хамаанданы. Элбээбитэ 9-10 киинэ аҕалыахтарын сөп буолуо. Атын көрүҥнэргэ эмиэ миэстэ тиийэрин курдук. Ол иһин бу бэйэн улуускуттан кыттыаххын баҕарар буоллаххына уже маннык эрдэ бу курдук күрэхтэһиилэргэ кыттаҥҥын бэйэҕин биллэриэхтээххин буолар хайдах таһымҥа сылдьаргын. Ол улууһун чиэһин көмүскүү бараргар эн халалта, тренерскэй састаап, холобура, делегация халалтата былаан туруорар була командаҕа, спортсмеҥҥа. Ону тренердэр чопчу билиэхтээхтэр була бэйэлэрин спортсменнара ханнык таһымҥа сылдьарын. Оннук була. Ол иһин бу күрэхтэһиигэ кыттаҥҥа холобура тренердэргэ Дакаастыаххын наада туох буола гына сомнение холобура талыы суох буолуохтаах холобура бу киһи кыайыа дуу кыайымыа дуу диэн такой суох буолуохтаах эбэтэр икки киһи 15 киһиттэн аҕыс киһини талар буоллахтарына эрдик үрэх киһилэрин көрөн талыахтаахтар холобура спортивный принцип диэн. Дэрэ уолтар таҕыстылар. Анатолий Тимофеев Сунтар техникума. Кыһын мунуттан киирдэ олох дьэ былчыҥ моҕо күүскэ тимиринэн үлэлии сылдьара көстөр. Уонна кини утары таҕыста Александр Халыев. Александр Халыев оттон бу Анатолий Тимофеев атытыгар тахханаардар намчыбай курдук буолан хаалла. Онтон кини эмиэ олох тимир курдук илиилэрдээх атахтардаах эмиэ оттон күүстээх уохтаах бычымнаах уол буолааччы. Анатолий Тимофеев тоҕора Харан кэбистилэр. Ити шортигын шортигын хам тута сылдьа охтаах диэн дии. Киһи будун хамылыы охтаах онтон маннык киэҥ хоос шортик буолуохтаах диэннэр. Атаардылар тобу хапсаҕай быраабылата хапсаҕайга сурулла дьут этикет буллаа. Дәрі уол иһэр, сүүрэн иһэр. Онда хапсыһыы саҕаланар. Анатолий Тимофеев Сунтаар техникума уонна Александр Хылыйап Таатта. Анатолий Тимофеев тугунан дьарыктанар буолла хапсаҕайтан оҥорото бэйэтэ. Оттон тимирдиир им аха. Многоборье кыттар спортсмен курдук быһыыта таһаата. Ок, үлээн көрөр. Күһүнэн оҕунан бо Александр Халаев олус үчүгэй атака киирдэ. Онно о када куттарым истэди. Биэрбэтэ да телегор холботторон баран. Онно. Күүс. Өрө көтөҕөн көрдө. Александр оларын тыгынан кэсти. Биир баал Александр Халыевка. Оттон Анатолий Тимофеев бэккэ көмүскэннэ. Мантан ньотто буол хамсаанан эрчилиннэҕинэ киирсиэн сөптөөх. Киниттэн күүһэ-уоҕа баар була. Оннук көстөр дии. Бэйэтэ утумнаахтык көтүппэккэ көтүннэҕинэ. Оннук. Ото Кирилл Оу, кадаме. То жахайто. Олох киһитин лапаахытынан түһэрэн кылбар кыайан Александр Халыйап. Дэрэ Кирилл Төбөөн анализ оҥорон көрдөхпүнэ бу саха уолтара ыарахан эһэҥҥэ тустуохтарын сөп тахаллар. Бу кэлиҥҥи практика көрдөрөрүнэн уже түһүлгэҕэ көрдөрдөхтөрө дии тустан холобура дакаастаатахтара дии. Онно. Айаал Лааһарап Азия чемпиона буолла. Хэмэнэ Пэмэнчиктээх Азияҕа призер буолбуттара улахан ыйааһыҥҥа. Онно бу Ньургун Чукуров, бүтү быраатты Николай Чукуров холобура улахан таһымҥа тустубуттара, международник класстаах спорт маастардара буолбуттара холобура. Никентий Никентьев, Кузьма Сивцев. Кузьма Сивцев билин баран дакайтылыы сылдьар холобура. Онон утумнаахтык үлэлээтэхтэринэ сыал-сорук туруоран холобура ити эн маарын эппитин дии эдэр хаастары бүтэн хаалаллар дии сүрбэ түөттэригэр сүрбэ биэстэригэр ол ити айааллааһарап сүрбэ хааспар дылы улахан ханна да күрэхтэспэтээн диэн оҕолорго кэлэн кэпсиир кэпсээбитэ биһиэхэ маарын үөртэхпитинэ сүрбэбин ааһан бараммын дьэ тустууга утумнаахтык дьэ күүскэ дьарыктанан барбытым дии Онно улахан ситиһиитэ барыта ити 25 сааһын кэнниттэн холуора кэлбиттэрэ дии. Ол иһин олох илиэрим ыһыктыбаккаалар үчүгэйдик бэринилээхтик үлэлээтэхтэринэ. Дьигинэн көрдөххүнэ бу мас тардыһыытыгар иин күүстээхтэр диһэ халар. Оннук була. Пауэрлифтингэ иин бэтэрээннэргэ тиийэннэр Онноор үс сүүһүтэ элбэх көтөҕөллөр дьоннор международный киэн буолаллар. Ол аата генетически иһин күүстээх дьоннор бааллар баһаҕаларга. Ол дьоннор холобура кэмигэр ким даҕаны кинилэргэ болҕомто ууран дьарыктаабакка хаалбыт буолла. Селекция ааспатахтар холобура. Ол иһин тустар кыахтаахтар холобура хайдах баар. Дьэрэ, хапсайбыт салҕанар Арыйаан Гоголев Нам улууһа Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара уонна кини утары таххан тустаһадьар бүгүҥҥү күрэхтэһии 95 килэлээхтэргэ 95 килэни аһар үктүүр эр дьоннорго чемпиона эмиэ кэнники күүскэ туста сылдьар онуота Дальний Востокка тиийэн сэттис төгүлүн бастаан кэлбит Кузьма Сивцев хапсыһа дьыллар ханна киси буоларын билин көбүөр көрдөрүө онтон Кирилл чэ этэргэр барытыгар сөпсөһөбүн онтон бу билигин интернет ситимигэ WhatsApp баар буолан бу сайдыы таххан кэпсэтии буоҕата дьэ бу көҥүл тустуу тула буолар онуттан бу биричиинэни холобура фанаттар көрдүлэр онуттан биир основной биричиинэнэн бу Саха сирин айылҕата тыйыс тымныыта дьэ бу тустуута бу мэһэйдии битэмииммит тиийбэт күнү икки ыйы быһа көрбөппүт тумаҥҥа оробут ити итини хайдах этиэххин сөбүй Түмэ холобура биһи ити көрүҥмүт сайдыбатах буолан бу кэнники түөрт сылга хоҕуруу элбэхтик сборга сырыттыбыт сөп. Крымҥа холобура ити Ростовна, Москвана холобура халаас дойдуларга. Ону хоҕуруу дьартынарга чэпчэки үчүгэй бөҕө буолла. Климат туга ылааһа. Ону спортсмены барытын хоҕуруу кэйин иппэккин булла. Хотя сборнайга баар спортсменнары дьэн утумнаахтык онно дьарыктаныахтарын сөп була үп-харчы көрөннөр. Икки ыйын холобура ити тохсунньу, ахсынньы тымныы ыйдарга. Онтон ити онно хапсыбат оҕолор бааллар була. Эдэр оҕолор да буоллуннар, онно ити ыччаттар холобура. Улахан да эр дьоҥҥо даҕаны спортсменнар холобура. Онно сборныйга кэлин киирбэккэ хаалбыт дьоннор. Ол дьону оҕуру иһимири ыыппаккын ба. Ол иһин холобура бу айылҕабыт тымныытын биһи сөпкө туһаныахтаахпыт дии саныыбын. Ити булчуттар ыйын кытта кэпсэтээччибин холобура булчуттар. Ону урут маннык киллэрбэтин. Холобура туох Киһи физиологията туох химическэй элеменинэн холобура туох була. Хэттон бырыһын ууттан тураан була. Инникин үөрэттэхтэрэ дибиһини хэттон бырыһын онтон уун буллаҕына туга кислород була. Икки гымыттан биирэ кислород холобур. Үс гымыттан биирэ кислород була. Былаадама водорода. Оны ити булчуттар холобура этэллэр халгыҥа сылдьабыт дииллэр бытымныыга. Оны касыр да кыратык этиин сиэн күнү быһа хаамабыт. Улаханнык аччыктаабаппыт дииллэр. Онно холобура бу санаатахха ыраас салгыҥҥа тыыналлар була. Кислороднай голодание суох буоларба. Биһи була кыһыны быһа ити тымныыга таас дьиэҕэ олоробут а. Дьэ хайтаран дьэ. Ол иһин ити кислороднай голодание буолан хайдыыбыт бытааран хаалар. Оттон дьигинэн хөпкө халыҥнык таннан холобура икки чаас дуу эбэтэр сүүрбэлии мүнүүтэнэн күҥҥэ түөртэ-биэстэ хаамар буоллаххына киһи булааны кислороднай голодание киирбэт була. Дьарыгар эбии көмө курдук буолуон сөп дьэ холобура. Төптөрүн дьэ. Төптөрүтэ. Биир тоҕо иктиибини дьэ оҕо дьоммут Аммаҕа интернакка олорор этибит. Дьэрэ Кузьма Сивцев баалынан 0-1 ахсаанынан кыайда. Билигин көбүөргэ тахсахтара Евгений Алексеев Уус-Алдан уонна Софрон Софронов маа хаал. Аха. Хахай кэпсэтиилэ төннө хай. Асырда интернакка хааман оскуолар хатыы бараан була. 15 мүнөтэ хааман тиийэн үөрэнэҕин. Үөрэнэн бүтэн интернакка 15 мүнөтэ хааман тиийэҕин, аһыыгын, аһаан баран 15 мүнөтэ залга тиийэн дьарыктанаҕын. Хатыы Хатыы дьаама. Онтон залтан төттөрү туохха бараан холобура. Интернакка тиийэн уруккун ааҕан ити 15 мүнөтэ хаамаан ба. Онтон киэһээҥҥи аһылыккын аһаан бараҥҥын эмиэ хатыы интернат дьарыкка бараан ба 15 мүнөтэ хаамтын. Онтон дьарыктан баран хатыы кэлэ. Ити аата холобура күҥҥэ балтараа чаас тиэстэ халгыҥҥа хаамабыт эрэ була. Онно. Этте. Онтукан ити дьарыккар балтараа чаасан уже туох курдук, зарядка курдук булаалар күнү быһа. Онтон билигин буллаан биһи холобура профессиональный спортсменнарбыт таас дьиэҕэ сыталлар була. Дьиэ иһиттэн дьиэ иһэр кэлэн аһыыллар. О, кода. Дьиэ атахтааһын буолла. Сопрун Сопрунов иккис төгүлүн төхтөрүн атахы киирэр. Онно Евгений Севитер лох тэбистен иккис саджар бу. Таһаарбака окче. Да, биир ба. Евгений Алексеевка огомман Сопрон лох күскэ настройкалана киирбит. Бу оттон 95 килэ Сопрон бүгүн күннээххэ иккис месте буолла. Кини Сергей Семеновка хоттордо. Суллубакка баалынан, оттон Евгений Алексеев эмиэ бээтин аһыныгар 95 килини ааһарыктыыр оттон иккис месте буолла. Дьэ, капсидиде хайахайын кири төннүөххэ. Онно холобура онно мети тугун биле хагы токуйдаан көрдөхпүнэ тахылы буолда. Бу кэнники үрдүк үөрэх ыйын бүтэрэн баран киһи маннык физиологияны үөртэхтэрэ дии. Киһи аһаан баран сатыы уһуктаах холобура халдыҥҥа сылдьан хаамыахтаах, оччоҕуна аһын үчүгэйдик иҥэр була. Аны дьарыктаммыт киһи дьарыктанан баран хаамтаҕына, халгынынан тыннаҕына кислороднай голоданиетын түргэнник толорунан биһэр. Оччоҕун хайдыыта биһи улууска холобура аспыт үөлбүт олимпийскай эрэл курдук элбэх иһин буолбатах этэ буолла. Но биир доҕо витаминоз, биир доҕо хардары буолбатах холобура. Итиннэ холобура ити айылҕа тугун туһаннахпыт дии. Ону бэйэбит билбэт этибит буолла дии. Айылҕа тугун туһанаа дэгитинэ. Хэккэ. Онтон билин кэнники дьэ хайыһан көрдөххүнэ, үөрэхтэнэн баран көрдөххүнэ, барыта өннө көп түбэһэр эбит. Ол иһин итиннэ холобура ити спортивнай школаны холобура ити соҕуруу өттүн любой үчүгэй базалары туохха туһалларбатта. Айылҕа үчүгэй иһитэ туһаллар дии. Лыжный базалар буоллуннар, спортивнай иһинилэр, сборнай иһитэ Хайалаах, сырдаах, шөк, күллэх иргэ тураллар буолат. Ону билин олох өссө хайнаана бу хака дэһирийэр оннук тутуохтара дии саныыбын билин куорат таһыгар. Холобур чисто спортсменнарга диэн. Оччоҕуна кырдьык үрдүк класстаах спортсмен олох хака иһириттэн таах таһаарыахха сөп буолуо. Онтон ким профессиональный туохтарынан сбордарга сылдьахтара буолла. А так база онно фундамент уурулларыгар этиктэр туохтар өссө хайдыахтара дии саныыбын. Ити курдук. Уота биһи айылҕабытын сөпкө туһаннахпытына биһи мантан даҕаны олороммут үчүгэй спортсменнары бэлэмниэхпитин сөп холобура. То бу мин тустуу өттүн этэбин. Ото ити специфическэй көрүҥ эппэппин атын именно айылҕа тугун туһанар көрүҥнэр эппэппин плавание оннук маннык холобура. Хайыһар диэн өттүн. Ото Кирилл, бэйэҥ ханныгы бүтэрбиккиний Москва? Мин Москва улаана физкультурный университеты бүтэрбитим. Уцолив диэн имени Ленина. То Россия хаан үрдүк үөрэҕэ буолла. Туга хаан улахан центральный. Үөрэххэ хайдах диэн? Отон туйгуннук үөрэммитим эргиччи туйгуннук. Ити үөрэхпэр чэпчэкитик бэриллэрдэ үөрэх хайдара. Первый курска үчүгэйдик үөрэммитим көтүппэккэ О, кода. Уол үс төгүлүн төхтөрүн атахтаата. Үс төгүлүн төхтөрүн атахтаан да билин хайдах буоларын. Сопронто бу маны мүчү тутуман наада буолла. Дьэ бу онно. Ол команда Евгений Се паңар тагар турарын бары бэккэйэн билэбит, бу эмэ куоттаран бист. Тэтинне ити специфический үлэ наада ити тахтаан баран тустууга. Ити Софрон холобура ити улахан яһана дьон өттө элбэхтинник тустубатаҕа булу. Атахтыгар ол иһин ити дьарыкка кыра яһанахтыгы табыллар була бу дьиэннэн үчүгэйдик көмүскэнэр буолан ити куотан хааллаҕа дии. Дьэрэ хапсыһыттан салҕанар ахсаан 2-0 Евгений Алексеев туһатыгар олорон Сохорон Сохоронов балай эмэ оторсу оҥоро сылдьар. Икки даха киэрин наада билин. Бэлэмни иһитэр дьэ Эстээри, хамсанаары киирээри. Собурунап тоҕуһан итти халлаах төрүөх буолуохтаах. Онно. Оо, дьон үчүгэй тустар этэ. Республика үстүһүтэн түспэт этэ. Үстүлэр бастыр да этэ дьэ. Онтон бу студеннар кэмигэр тохтоон хаалбыт быһылаах тустууттан. Онно. Онно хасаадаан тустууга эмиэ этиһилээхтик туста сылдьар. Оттон бу Мэҥэ Хаҥалас Хара интернатын иитиллээччитэ буолар. Онтон көрөбүт курдук 2 саанынан баалынан кыайан ситистэ. Ону таһалхы тустар быраабы ылла Евгений Алексеев. Онон Евгений Алексеевы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ билигин көбөргө киирэр Сунтаартан, дьэ Сунтаарда биир чаҕылхай хапсаадьыттара Павел Дорофеев, оннуттан кини утары киирэр Томпоттон, билигин Намҥа олорор, оннуттан бэйэтэ Нам уола улла. Ол гынан Томпо чиэһин көмүскүүр, Томпоҕо оскуоланы бүтэрбит Виталий Тимофеев. Саха Республикатын 2016 сыллаах Томпоҕо ыытыллыбыт күрэхтэһии Петр Севп күрэхтэһиитин кыайыылааҕа буолар. Павел Дорофеев 95 килоҕа хомойуох иһин үчүгэй киирбэтэ. Онтон Виталий Тимофеев эмиэ бэйэтин иһанар үчүгэй киирбэккэ билигин дьэ бээлэрин дьоллорун бу ардахаатын бу дьаһыыга көрдүү сылдьаллар. Бу Виталий Тимофеев бииргэ төрөөбүт быраата Грек-римский тустууга биһиэхэ эмиэ туста сылдьыбыта. Туохха Новосибирскайга олорор эрдэхтэринэ. Онно Россия биэс миэстэ буолан турар быраата. Олох үчүгэй Көҥүл тустууттан кэлэн, онтон кэнники эмиэ тохтоон хаалбыта. Эмиэ айылҕалаах паай буолта да? Бу иккиэн аһа айылҕаттан талааннаах оҕолор. Быраата, ото мин өдьүүбүнэн олох сыатайын суох олох барыта былчыҥ уол буолааччы дии. Да, Ити сүүс спортивнай школаан түөспүттэрэ буоллар, бэйэлэрэ атын эйгэҕэ болҕомтуурдулар быһалаах үөрэх өттүгэр. Оккада. Билэр чемпионаты. Уллан қалла, бәді көбөт таһарым баран, онон тачы би балы бердилер Виталий Тимофеев. Ахсаан дьэ 0-2-ге Виталий Тимофеев тоһутугар. Дьэ, хапсыһыы салҕанар. Билигин ото Виталий Тимофеев эмиэ көбөт таһыр таһарым баҕарар. Онто бу көрбүт курдук көбөт таһыгар. Иккис сэрэтин бэрдэрдэ. Үс сэрэтин. Үс сэрэтин буолла уже. Онтон дьэ күүскэ үлэлээн бэйэтин онтон ыйааһыныгар кыайтарбытын кыыра сылдьар дуоһардах туһу маннык Виталий Тимофеев маннык үлэлэрин көрбөтөх ырааппыт. Уол киирэн олох Байбал Дорофеевы күүскэ көбөт таһыгар үстэ субуруччу анньан таһааран кыайын эти сурунна. Нервилиэн көбүргэ тахсаллар. Павел Верховцев кыһыл муннук. Онно кини утары таххар Ньурбаттан Айтал Иванов. Айтал Иванов ММА көрүҥҥэ оҕолорго Россия чемпиона диэн эппиттэрэ бэһээ. Ол мен олох үчүгэй материал хаабыт дии. Метр тоҕуһунтан лаппатахха. 104 килэлээх. Үрдэхте туга. Онно. Оҥоһу халыын. Онно кини утары Павел Батас Верховцев. Бу яһаҥҥыттан бу бүгүҥҥэ бээтин яһаныгар үһүс миэстэ буолла. Байбал 95 килини аһарыктыыр эр дьоҥҥо кыһыл мунтан тустаах дьоруол. Онуттан кини билигин бу ардахаатын бу дьаһыга эмиэ тахан хапсаһаача. Бу хапсаһыы кэнниттэн Роман Сысолятин Усулдан техникума Николай Борисов АГАТУ киирсиэхтэрэ. Дэрэ биир баал Айтал Ивановка ахсаан 0-1-гэ. Ок, Батасатахха киирэн көрөр. Айтал подсечкалыыр. Олорон тохтоо. Олох Батас эмиэ ыган эрэр. Наар маннык үллүүр. Бэйэтэ. Аммаҕа иккис буолбута да? Аммаҕа иккис буолбута. Спартакиада. Спартакиада. Кирилл эмиэ урут мин оҕо сылдьан көрдөхпүнэ наар маннык кисэр этим. Ол үлэлээ. Ыга. Наш лунгалаан, төбөнөн харсыһан диэбит курдук. Омуктар ону сөбүлээбэттэр этэ. Аны сүүспүтүнэн сотору-сотору харсыһан. Батас олох күскө үллээн эрэр дьэ. Тобу уһун тыннах бэйэтэ кросска эйин сүүрэр эйин олох үчүгэй. Онто айылҕаттан кини бу маннык уһун тыннах буолан төрөөбүт ол оннугар кини взрыва наһаалах ол курдук. Билин да 2 мүнүүтэ бар. Онно. Ахсаан би-бигэ буолла. Онно. Айтал Иванов эдэр эбэт 16 саастаах. Нигынан 16 саастаах ол дитэххэ үчүгэй быһыылаах таһаалаабыта. Өссө bir балы батас бәтэ сурна. Бу быстан халыйы. Сылайда. Батас эмиэ үдү буолтаххын спартакиада олох быһан кыйтырды турсаачылар. Индиан бырахсан иннээн де. Анна. Тустуута. Чаҕапсаһыы салҕанар. Батас олох кимэрин курдук кимэ сылдьар, ыкпытын курдук ыга сылдьар. Маннык дьону кытта киирсэр олох удобно пач. Тягучай. Кэлэн баран биэрбэт. Онута сылатан биһэллэр. Көҥүл тустууга туста сылдьар курдук үлэлиирди. Онно. Киһитэ олох сиһэ халайда оһо. Атаҕар тура сылдьан буолла дьэ. Онуттан Оно сирдик тахсааччытын сыллара Араас кэнэһилистэ Павел Батас Верховцев. Оны бэйэ Батас Верховцевы кыайыытына эҕэрдэлиибит. Дьэрэбилэйин халхыы көбүгэ тахсаллар Уус Алдан техникумуттан Роман Сысолятин уонна АГАТУ устудьуона Николай Борисов. Тобу АГАТУ уруккутунан ЕГСХ. Бу уол эмиэ оҕо сылдьан сүдүк тустар этэ. АГАТУ уола Николай Борисов. Олорго эмиэ республика үсүһүттэн түспэт этэ. 2 тыһыынча сыллаах буолуохтаах Коля Борисов. Бэйэтэ Верхоянскай оҕото. Уус Алдаҥҥа кэлэн үөрэммитэ. Дьааҥы уола Уус Алдаҥҥа бу интернат оскуолаҕа эмиэ үөрэнэ. Россия таһымыгар эмиэ тустаах дьылбыт. Оттон кини утары бу Сысолятин Роман бу уолтан бэйэтэ многоборынан эрчиллэр уол буолар. Оттон мадьыны хапсаһайга эмиэ мэһэнавар многоборьеҕа бэлэмнэнэн сылдьар буолуон сөп. Эдэр оҕолоохтор. Эдэр оҕо. Эрэ хапсыһыбыт салҕанар. Эрэ тахтааһын буолла. Барсарбакка тахтаата. Онно атаҕын сөбө хостуур. Оо бу. Тустууга хадьабата хойдатахха да тустууга хойдун. Ханна дьартан була буолла. Охтубата итилигэр атахтан бара. Тобум Ногуборьеҕа эмиэ олус талааннаах уолаттар бааллар. Бэйэм даҕаны телевизорынан көрөрүм буолуо, Дыгын оонньууларын көрөрүм буолуо. Оту кинилэр дьарыктара бу аҥардас биир эрэ көрүҥҥэ буолбакка, барытынан эрчиллэр буоланнар, барыта сыһыаннаах буолан Ити холобура хахааччыны кэпсииллэр дии. Биһи оҕоһортохпутуна хахааччы ити Чурапчыга үөрэнэ тиийдэҕэ дии. Ону улуус сборнайыгар республика оонньуур волейболист, баскетболист, футболга тэҥнээҕэ суох, Чэпчэки атлетикаҕа эмиэ олох үчүгэй. тэҥнээҕэ суох холобура. Аны туохха боксаҕа иин диэбит курдук эмиэ барытыгар үчүгэй. Дэгиттэр олох. Домокка эмиэ үчүгэй дии. Оннук курдук холобура дэгиттэр спортсмен була. Ол иһин оҕону кыра сыртаҕына иһин дэгиттэр киһи элбээһи була. Оо, дьэ. Умса тардан садьыйан көйдөнө. Борисов Николай дьэ. Бу ол аҕыйах былырыын барыта икки куруктур этэ. Абсолюткаан барыта кисэн иһэр алгаман барыта икки курукту сылдьар. Онто билин дьэ яһаныгар эмэ бүгүн хас да киһини кайда. Онто бу көрбүт курдук арда ардахан атын бу дьэһэгэ эмэ сөдү киисэ сылдьар дьэ Сааһа иттээнэ били. Биллэ. Оттон Кирилл бээн билигин оҕолору эрчийэҕин, ыччаттары кытта үлэлэһэҕин, онон тэчэ Многоборис уолтары көрдөхпүтүнэ олох эттэрэ-сииннэрэ Бу билигин Кавказка Кавказ уолтара көҥүл тустууга кэлэллэр дии. Добдуруга барыта былчыҥ уолтар. Кинилэр эмиэ оннук былчыннаах, күстээх, уохтаах уолтар курдук көстөллөр. Онтон кинилэр ньымаларын туһанар киһи хайдах буолар? Эти хаан эрчийигэ. Холобур эти билигин көрдөххүнэ эти соҕуруу холобура эти улахан спортсменнары эрчийэллэр буллаҕа олимпийский уровень таһымыгар холобура ону ити тренердэри кытта кэпсэттэххинэ туох дииллэр бу спортсменнары холобура восстановительнай кэмҥэ холобура плавание дьарыктыыллар була сынньаталлар була ону просто кэлэн сөтүлээбэт ону именно плавание тренеры туттараллар ону именно пловец тренер дьарыктыыр кинини Анаан минээн дии. Ол ити икки нэдиэлэ курдук, биир нэдиэлэ курдук онно сылдьар буолла. Именно сынньанар кэмигэр. Ол киһин онно объем оҥорор, техникатын тупсарар, онно бириэмэтин барыта засекайданар буолла. Ону атын үлэ сылдьар тустууттан вроде сынньанар курдук ба. Но ол өттүгэр сүрэх тибиитин оҥоро сылдьар холобура. Оттон взрывын холобура тиийбэт буоллаҕына этэллэр була. Легкая атлетика холобура спортка дуу, ыстаныыга да холобура эмиэ тренергэ туттараллар специалистка. Именно кини ол эти прием оҥорорго уонча күндэ иһэр эстер былчыннарын, ол именно ол прыжковые упражнения туруорар профессионал легкий атлет тренер дьарыктыыр. Тустуута ханньан сылдьаллар буолаттар. Бутта. Төбөлөрүнэн, өйдөрүнэн ханааларынан тустуута ханньаналлар. Ол онно кинилэр атын эйгэлэрин сайыннаран биэрэллэр. Аны холобура биһи оҕолорбутун бэйэбит скоростной үрдэби хайыбыт была дии. Онтон профессионал тренер холобура Московскай туохха баар улахан училище тренердэрэ буолла дии. Ол тренер билэр буолла дии. Холобура хайдах именно бу взрывы түргэнник сайыннарарын элбэх поколение дьарыктаабыт киһи. Оннук була. Оттон биһи буллааны объем эрэ быһыытынан биэрэбит скорость туох дьарыгын. Но бу кини скоростной качествота хайдыбытын харахпытынан кыайан араабаппыт холобура. Ити иннэ сатар эбит кинилэр кистэлэннэрэ холобура. Биир улахан спортсмены холобура карате үс тренер биэбэйдиир. Эти улахан уровеннаах спортсменнары Олимпиада мир таһымар тренердери. Ону таһынан кинилэр тула школа тутуллан турар була. Массажист, быраас холобура. Эти бары биир киһиэхэ үлэлэр. Аһыгар үөлүгэр, проеһыгар холобура. Кини хайдах поставлениетын барбытыгар барытын хонтуруоллууллар. Дьэ билигин оттон көрбүт курдук түһүлгэ тахханнар көбүргэ Ньурбаттан Тимур Васильев Кыһыл муннук уонна кини утары бүгүн күннээх 95 километрга диэри кыайыылааҕа тустуу маастара Сергей Семенов тахханнар хапсыһа дьаллар ахсааннара 0-1-гэ Сергей Семенов туһатылар. Кирилл Төбөөн бу тустар сылларгар төһө эккин хааҥҥын сайыннарар этигиний, төһө тимирдиир этигиний, оннуттан манна тохтор баалар дии холобура. Кирилл Павлов бэйэннэ хата турникка тардынар этэйэн. Онту хаста хайыр этиҥ? Онтон биһи муҥутаан оннук олох хыл хорук турар тардыммат этибит. Күннөрү так биэһинчи киһи тардынар этэ. Ортотунан биэһини тардынаабыла. А так хыл хорук турар. А так биһи буллаана бэйэбит хайдара тимиргиэн күскэ үлэлээбэт этибит. Биһи аҕана тимиргэ үлэлииллэр этэ гынан бу билиҥҥи курдук буолбатах этэ холобура. Тимиргэ үлэлээһин иннэтэ. Үксэ куруус, көннөрү канатка, фокуй холобура. А так ити ким Михаил Степанович Кореяҕа тиийэн баран тугу видеоҕа устан аҕалбыта тимиргэ үлэлииллэрин кореецтар. Ол кэнниттэн дьэ круговой дьарыгын оҥорор буолбута Аммаҕа. Дьэ норуокка киирдэ. Оу. Дьэ көрдүбүт. Онтон Сергей Семенов утарсааччытынан тахса киирэн сулларан дьэ иккис эргииргэ ардаханатын бу таххар буолла. Онтон Тимур Васильев бүгүн бээтин яханы иккитэ хотторбута. Уонна үһүс кииситигэр эмиэ хотторуу хомототун биллэ. Онтон Сергей Семенов Тимур Васильев квартираттан туоратта. Ньабата хамсанар буолла. Ол ити тугу эттэххинэ холобура специалистер ити улахан школаҕа холобура специалистер буллана хайыахтаахтар була. То маннык киһи тугу итэҕэһин көрөллөр була. Скоростной качестволан дуу тугун да тиийбэх холобура. Онно ол туоххар эбэн биэриэхтээххин, онно күүстээх өрүккүн эмиэ күүскэ аһыйыннарыахтааххын. Айылҕаттан бэриллибит күүстээх туохтаахпа. Любой спортсмеҥҥа. Ол онтукатын кини ити анньыынан мууһу тобул охсор курдук ол качествота олох хаамай өссө күүскэ аһыйыннарыахтаах. Онтукатын сайыннардаан ити хаалан иһэр туохтарын компенсациялаан тардан биэриэхтээх. Онтон хол күүстээх баай киэхэ мөлтөх айылҕаттан бэриллибэтэх оттон сайыннара сатааннар холобура бириэмэни упускайдаан иһэллэр ба. Күүстээх оттон сайыннарбакка хаалыаххын сөп холобура. Бириэмэ баран хаалар. Дьэ билигин көбүөргэ тахан тустаах дьаллар Ньурбаттан. Бу бүгүн күннээххэ төрдүс бээтинэһинэр төрдүс миэстэ буолбут Дмитрий Нехоров тахан тустааччы кыһыл муннук уонна кини утары Уус Алдантан Аян Винокуров бэлэмнэнээттэрэ Эрчим Максимов, Тихон Иванов уонна дьэ ол кэнниттэн биһиги иккис эргибитигэр дьэ абытай хапсыһыы Александр Халыев Кузьма Сивцевы кытта киирсэллэрин көрүөхпүт. Дьэрэ киирсии салҕанар. Оу, хана Дмитрий Доҕоругум шыбарыйтахха киэрнээн сыа тэбэммистэ. Инэ түбэһиннэ битэ буоллар дэ. Астаҥастаххын сөп этэ. Тахса киирдэ уол үрдээ сүүрдүк. Онно Аян Аян Винокуроватаха киэрэн дэ Дмитрий Винокуров ыарахан балаһанньа тута сылдьар. О, хада хуллара буолла эле. Аян Винокуров хада. Бу меттон би сенсация япап, Аян Винокуров олус үчүгдүк сулларан да Дмитрий Винокуров кортиттан туоратта. Ньонан дэ Ньурба ньургуннара үс уол киһини бу ардаханатыгар саҕалаабыттара үһүөн онтон бастакы эргииргэ хотторуох мототун биллилэр. Бу. Сүдү калаха китте. Захалаатын олох мүчү ыыппата үрдээн тутта. Онно. Дьэрэ билиэн көбүргэ тахсаллар Эрчим Максимов Уус Алдан техникума уонна кини утары Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү. Тихон Иванов оттон бүгүн эмиэ төрдүс миэстэ буолла. Бээтин ыйааһыныгар Онно билин көрөхпүт. Олтортон дьэ саадалар. Урут иһи аҕына Кириллтон бу тустар эрдэххитинэ хапсаҕай түргэтэ төһө бөх буолард? Хапсаҕай улахан буох этэ биһиги оһортахпыт да. Онтон биһиги мен холобура онус кылааска сылдьан маннык залга наар хапсаҕайдыыр этибит. Дьарык кэнниттэн бэйэбит Тренердэрбит хапсаҕайдаан иһин диэбэттэр этэ. Бэйэбит маннык доҕотторбутун кытары, бииргэ ойноор одноклассниктарбытын кытары хапсаҕайдыыр этибит. А так маннык школьнай спартакиада сыл аайы буолар була. Сылга биирдэ эрэ буолар хапсаҕай. Аны ол ол кэнниттэн иһин холобура улаатан ити онус кылааска сылдьаммыт хайыыр буолбут оннук. Наар дьарык иһин хаас иһин буолбат була сороҕор. Ол кэмҥэ дьэ наар хапсаҕайдыбыт бэйэбит. Онтон ыһыахха хоҕо дойдубар таххан хапсаҕайдаабытым ээ. Онно ол иккис миэстэ онус кылааска сылдьаммын ыһыахха. Улахан дьоҥҥо Аа улахан дьоҥҥо. Онно ол олохтоох олохтоох киһиэхэ Алексей Захаров диэн урукку тустуум кандидатыгар уже хаастаах киһи буолааччыларга биэһин чэлээн буолан мин оҕо Киниэхэ хотторбутум. Ону ол дьоннор ол бу кырдьаҕас киһиэхэ убаастаан хотор диэн диэбиттэрэ. Аны оннук буотах була. Оҕо дьон туох аны ол онно соһуйбутум туохтаах үчүгэйдик хас күүстээх киһи эбитий диэммин. Кини вообще дьаттаммат була диэни. Спорт школаттан кэллээнни. Аны ол соһуйбутум. Онно. А так онно гировик дьоннор кэлэн ыалдьыттар кэлэн. Оу, хада. Ким оҕонно диэн. Ота дэ иккиэн тэҥҥэ бардылар. Аны Туох билин. эрэ баһарра ула камера дьэ. Олох тэбис тэҥҥэ бардылар дьэ. Оннук. Интэриэһинэй хамсаныы буолла. Ааха. Көрөххө эрэ, Тихон Иванов оттон маннык мээнэ хотторор хотторооччутоох, онто бу. Интэриэһинэй буолла. Ну, таарыйбатах иннэ. Пока ким таарыйа илик. Ааха. Оу, хада. Тихон Иванов кыйын этиспитэ. Ааха, олох үрдээх чыпчылыйах түгэни көрдөрүтэ. Онно. Еще баа хамсаныы буолла. Аны Тихон Иванов биһи кыйытын аардылыбыт. Олох Тихон олох Иванов. айдан үчүгэй дьыл буолла. Ким да мөккүөрэ оһох ким охтубута көстөр. Хапсаҕай кылбар хамсаныылара манна көстөллөр ба. Онно. Интэриэһинэй хамсаныы буолла дии. Ити. Ити олох доли секунда холобура. Онно. Дьэ иккис эргииргэ киирэбит. Манна дьэ аабытай хапсыһыы биһидини күүтэр. Ол курдук Александр Халыйап Таатта Саха Республикатын спордун маастара. Оннуттан Тыгы Хаджар хапсаҕай сулуһа киирдэ. Кыһыл мунуктан уонна тыкини утары киирдэ. Бу быйылгы сезоҥҥа таххан баран олус күүскэ хапсаҕайдыы сылдьар. Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера. Эҥсиэли хапсаҕайын быйылгы бу аҕыйах мүнүүтэ түөр Евгений Алексеев соллорон чемпионат аатын сүкпүт Кузьма Сивцев киирдэ. Уонна дьэ көрүөххэ хайдах киирсии буоларын буолтарта ара-бара киирсэллэрэ буолуо. Саха арена квартетигэр иккиэн финалга тахсан тустубуттарыгар Александр Халыев утарсааччытын Кузьма Сивцевы аралаатык баһайа туппута. Онон билин көрөхпүт. Интэрине киси. Дальний Востокка ким тэҥ яһын уһуннахтара дии. О, Ким Кузьма Сивцев 97-ҕэ, Александр Халыев 92-ге түстэ. 92 дии. Аты көҥүл тустууга Кузьма Сивцев баһайара биллэрэ буолабыт да. Международнига сахалыы эттэххэ отунан маһынан оҥорбоккун була. Улахан Оҕо ырытахпытына спорт маастарын отунан маһынан оҥорбоккун диэн наар этэллэр дии хаастаах дьоннор. Оннук курдук була. Оннук. Онтон дьэ хапсаҕай диэн хапсаҕай. Оттон көрүөхпүт павлин хайдах буолара. Санна Халыевна Кузьма Чевчак киэринэн да хапсаспыттара. Номнуо мүнүүтэ курдук буолан эрэр. Бастакы баал Александр Халыев бэйэтэ сурунна. Ахсаан биир нолга. Бакапсыга кэнниттэн Евгений Алексеев, Виталий Тимофеев, Павел Верховцев, Николай Борисов уонна Сергей Семенов, Аян Винокуров хапсыһыахтара. Тихон Иванов хынньанар уонна тобу Александр Халыев, Кузьма Сивцев биир кырбыттарын кытта таххан хапсыһа. Дьэрэ киси Сыдырхайы оттон Кирилл бэйэн ЦСКА үөрэммитин, оннуттан механавар Белоглазовтары кытта Маргиевы кытта элбэхтэ үллэспит алтыспыт буолтааххын. Билигин сибээс төһө оохтугун? Билигин ким Сергей Алексеевичтин кэпсэтээччибин. Мин личный тренерим этэ буолла. Сергей Алексеевич. Белоглазов те. Белоглазов, аха. Эйин кини эрчийдайы. Москва кини эрчийбитэ. Бастаан ол ЦСКА тиийэн баран ким тренерим Александр Анатольевич Сафронов. Үөрэхпин онно киллэрбитэ туохха мантан көһөттөрөн кэпсэтэн киллэрбитэ. Оттон ЦСКА-ҕа улаана Арман Михайлович Дмитриев кимниин Сергей Алексеевичтин кэпсэтэн бу уолу ыл диэн. Мин онно улахан хитиһиим да тугум да суох этэ буолла. Ону ол Александр Анатольевич онно эмиэ сылдьарын ол Роман Михайлович тугу онно баар кэм этэ буолар уолуна. Иннэ кэпсээннэр. Оту мин дьолбор буллаа дии. Ол саха оҕотун дьолугар инник улахан дьоннор Түбэспитиннэр. Һыт түбэһэннэр миэхэ холобура болҕомтуураннар киирэн халлаан дии. Оннутун дьылҕабар махтанабын. О, куда? Ой, куда? Абда хамсыны булалла. Кыл мүччүк отто дьала. Ярта хапсыы салгына турар Александр Халыев оттон көрөбү курдук бин охсанан кыайан иһэр. Ок да буолла кини тустутун көрдүүр. Бу хонно ханна үллэстиигэ оттон Кузьманы кытта ким да тутуһааччыта оһох онноҕор оточе Евгений Алексеевтаах тутуһааччылар оһох оттон Александр Халыев бу ону ол диэбэккэ тутуһан баран турар. Онон Миханавар Александр Халыев манна билин улаханнык ыксаабакка Кузьма сыттаахты билин кини кыайтарын иһэр Онтон Александр наһаа көмүс кинигэ эмиэ баран хаалбакка көбө ортотугар бу турарын курдук туруон наада. Онтон Кузьма Сивцев этэрэ булуха. Кузьма Сивцев үлэлээн, билигин рискуйдаан арыллан, торсааччытын көбүөр таһыгар үктэннэттэрин эбэтэр оттон переводун оҥор хатыга билин Кузьма. Бу. Үрдээн хамсааһыннары оҥоттоон эрэллэр бу Онно. Улахан ыйааһыҥҥа холобура били көлөһөн иин таастаах олох киһи туттарбат кулаалара. Дьон итиннэн дик тутан быраҕар диэн сүрдээх улахан туох. Оо, кода бу. Алсынна халыа олох тустуутун көрдүү сылдьар диэбит да. Икки өттүттэн олох туох тустууну оҥоро сылдьаллар. Рискованный олох куттаммат этэ. Оо, Кузьма Сивцев! Олох бу кылатас көрдөрдө. Онно бу Кузьма Сивцев кытта инник хонно-ханнасын үллэстиигэ утары киирсиигэ дьэ киирсэр ыарахан буолар. Сүүтэн сиэлэ хапсаҕайын ардахнаатын кыайылаада буола сылдьыбыта. Владимир Андронов бириэн кыайылаада буола сылдьыбыта. Онон атыннык диэн Александр киирсэхтээтэ буолла дьэ. Сүнньүттэн хонтуруоллаан дуу, инник наһаа тустууга баран хаалбакка. Билиҥҥи тустуугаттан бүтэһиккэ куота да сылдьыаххын сөп диэн дьэ. Браво тэрин көбөр таххыбаккара. Онтон Кузьма Сивцев бу көрөн кэбиһин, хайдах курдук кырыһы үөрдэ. Александр Холоев дьэ внутренний зацеп диэн албаһынан Кузьма Сивцев кыайан дьэ бээтин биир дойдулаахтарыттан өрөгөй бэлэхтиир бу. Оннук булла. Дээрэ билигин хапсаҕай киирдилэр Евгений Алексеев. Уус Алдан кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ. Томпоттон дьэ Виталий Тимофеев. Хапсаһыыга Саҕаланар. Евгений Алексеев оттон бу фаворит буолар. Кини яһаннан лаппа кыра. Бу Виталий Тимофеевтан 115 кило. Женя. Ота Виталий Тимофеев буолар 104 кило. 104 кило. Бу туу аасыкка Хаҥалас хапсаайар уолаттары кытта олорон күлэбит ээ. Биһи оҕо сырыттахпытына абсолютнайга биэһинэттээх тустар дьоннор Россия биэһинэттээх тустар дьоннор абсолютнай буолаллар этэ Абый Бааскалааннаах. Ким Андрей Яковлев Россия 62 тустар этэ. Онно абсолютнай буолар этэ дии. Онтон билин баати 75-ке абсолютнай буолбутугар холобура бу 75 киилээх холобура улахан дьоннор бу уруккунан аарыма улахан дьоннор бу биһи урукку тустууну оҕордоххуна төрдүн аҕыс киилэ баар эрдэҕинэ билигин баана ортор ыйааһын курдук холобура суу сылахханнар ол дьоннор кыайыахтара дуо диэн киһи холобура хайыыр күлэр баҕар кыайыахтара улахан огома хайдара бу киһи кыайыы диэн этэр ыарахан ону ол олох наһаа тупсубут туох хайдах туу генетика хайдыбыт то холобура ген холобура дьон гиэнэ билин маннык улахан ыйааһыннаах бөдөҥ хадаҥ уолаттар элбээбиттэр холобура билин эттэхэ олох тубустаа дьабаата Онно кырдьык урут холобура бастаан хапсаҕай сайдарыгар 70 кило онно 70 килоны аһарып түр диэн ыйааһын баар буолла дии утта. Онтон 80 кило, 80 килоны аһарып түр ыйааһын. Онтон билигин бу 95 кило буолла нукура. Дьэ, Виталий Тимофеев икки-нол. Кинолга дьэ Виталий хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьэ Виталий олох туох баарынан хапсыһыайдар. Бу ардахнатын кесити бээтин ыйааһыныгар кини үс эргиир кэнниттэн квартираттан туораан хаалбыта. Онно то билигин бу Евгений Алексеевич туох тэбис тэҥэ хапсыһыайдар дии. Оттон манна Виталий Механавар туран хаалбакка, билин туран хаалар өссө да ким үтэ баар дии. Быстан хаалыа бутта. Ким үтэ диэн баһаам була. Билигин өссө биир таһы өссө рүскүтан көрүн наада. Көбөр таһыгар таһара. Үллээн көрүн наада. Онтон бэйэтэ дойду буолтах кислород олох аҕайаабыт. Бу онно дьэ эргиэн берен таһарын кимэн сөп көбөр таһыгар. Бу. Тэчи. Сөпкө хайан көрдө дьэ. Инник кымата буолла семи кайтарар. Табылла ыстайы холуоран. Онтон Евгений Алексеев бу Виталий Тимофеевы кыайан алгыы үһүс эргииргэ тахсыаҕа. Онон биһиги Евгений Алексеевы аҕардлаан кэбиһэйин. Бу. Олох үннүн оройунан түһэр да? Дэрэ көбүөргэ киирдилэр Павел Батас Верховцев, Кэбээйи, Мэҥэ Хаҥалас, Кыһыл Муннук уонна кини утары киирдэ АГАТУ устудьуона Дьааҥыттан төрүттээх Николай Борисов. Команда Батас эмиэ үлэлиэн наада буолла. Хараманна кытта. Интэриэһинэй киирсии буолар Онно бу Николай Борисов эмиэ Батас эмиэ үлэлээн эрэр, хамсатан эрэр. Билин көрүөхпүт ким Коля иһин. Киллэн биһэн сөп дьэ. Тустаах дьиэ буолан дьарыктаах буолан сөп. Халайыман сөп. Бастакы баалы Батас бэтэ сурунар. Ахсаан дебиин нолга. Биир кыайбыттара Ныскы Гигэ Евгений Алексеевич кытта киирсиэҕэ. Павел Верховцев оҕо сылдьан ханна чиллибитэ эбитэ буолла? Бу Көҥүл тустууга оҕо холобура. үһүс нүмердээх спортивнай оскуолатыгар. Эрчиллибит Кошкин Никитич Семенович ото салтатынан. Дьэ, Аммаҕа холобура иккис буоллаҕа дии. Онто улахан туу хитиһии буолла. Көҥүл Онно. тустууга акайыр олимпиадата буолла хэтэргэллэ. Онно. Онно иккис буолар киһи холобура эмиэ школалаах киһи иккис буолар була. Мээнэ аандас хапсайдан тиэн иккис буолбаккын маут. Аа, оннук буолбаккын дьэ тустууга. Оттон кисиби салҕана Кирилл бээн саналаан көрдөххө бу туораттан ырытан көрдөххө тээн курдук ырытар тустуук аҕыйаҕа буолуон туораттан ырытан көрдөххө тустуу хаамый муҥутаан чыпчаалга хас сылгыта хаажыпала Баһака иһигэр диэн да хакайын тустуу турда. Аан дойдуга. Аан дойдуга дьэ. Хака херин тустуу өттө биллэр була. Аан дойдуга. Аан дойдуга оттон бу холобура ити аҕа уһуну сыллар ортолору диэн аҕа уһуну сылларга холобура үрдээҕин таҕыстаҕа дии. Онтон тоҕо уһуну сыллар кэннилэриттэн ити быраабыла наһаа уларытаннар туох буолбута дии. Тустуу зрелищнаһа үтээбыта. Биир ырыам элбэхтэ оҥотторбот буолбуттарыгар. Онно үллэстиитэ кэлбитэ. Бу Хапсаҕай эмиэ оннук бардаҕа дии, көҥүл тустууну эккирэтэн холобура быраабыта. Атахтааһын буолбута, фишка быраҕыыта, хостооһуна буолбута. Онтон билигин эмиэ тугу эргиллэн кэллэ дии. Зрелищноһа кэллэ, холобура тустуу туга эмиэ төһөптөөх урукку тугар эргийэн кэллэ эмиэ. Эти урукку тустуу сэттэ уону саҕа уону сылларга баар тугар. Онон билигин эмиэ оттон туох диэххэ сөбүй? Үчүгэй О, када! Николай Борисов киирэн көрөр. Кутталаах момеҥҥа түбэһиннэрэрdi. Оннук оттон урут эче оҕону сыллар былыргы архивтарын көрдөх олох. Зал иһэ тоҕус тугар буолар дии. Постоянно олох. Ханна да тустуугар фито буолун зал иһэ тоҕус тугар. Билигин тон оннук зал чейне тэххэ бу Россияҕа онно СНГ-гара толор. Онно Америка, Иран. Дэрэ хапсыһы салҕанар ахсаан биир нолга Николай Борисов үлэлиир да үлэлиир. Уну тубу көрбүт курдук көбөр таһыр күдьөн таһарда. Ахсаан би бииргэ буолла. Онон дьэ Матас Верховса билигин үлэлиэн наада. Николай Борисов олох аҕыйахта хамсанар. Онуттан кини бээтин тыынын бу хэньэтин еще баадык 4 минутаҕа распределяйдыыр эбит холобура. Улаханнык хэньэтэстибэт. Оттон Батас Верховцев Ол иккиэн да хүнүүлэрим тардыалаһаллар да. Онно. Олох тиһэҕэр тиийэ ким эрэ тугу оҥороро булу. Эрэ бу Николай Борисов оттон сааһа китин дьаһаллаах Китин дьаһаллаах быйыл сүбэлээх була быйыл туолура була Айдар ууга интэриэһинэй хапсалары көрдөрөр. Оо, таһаарда. Раз Верховсов биир бала таһаарда. Ахсаан дьэ икки бииргэ буолла. Оны дьэ билин Николай Борисов. 19 секүндэ элбэх эдигинэн дьарыктаах киһиэхэ албас оҥорорго. Онно баһаам буолла. Дьэр атахтааһын буолла. Көбөр да таһыр таһарын сөп успейдаан охторон дөһөр. Оу, дэ. Ити көбөр да Бас Верховсотун улахан улахан торсун орда да. Онтон ол улахан торсун орда бээтинаарыттан аҕа хастаах убайыгар элбэх хэнини бараата барас дьэ. Николай Борисов дьэ мантан өссө элбэх кисе буолла. Самый киссер тустар сааһа буолла. Онон дьэ Батас Верховцев үһүс эргииргэ тахсыбытынан билибит. Онно билин салгыы көбүргэ тахсаллар Сергей Семенов Нам улууһа, Аян Винокуров Уус Алдан. Ыйааһыҥҥа Тихон Иванов бу эргииргэ Тихон Иванов ыйнанар. Уонна Кыдьаныскыга Кузьма Сивцев. Кузьма Сивцев атаххар. Дьэрэ, тупсайы салҕанар. Отут күн хаалла. Тобу Сергей Семенов бу аныгы быраабылаҕа олох тактически хаамый хөпкө бу стратегияны туста сылдьар бастакы баалылар. Онтон уже турунан кэһэн номно. Тонно холобура атаҕын иин биэрбэт туллаа дии. Инньэ гынан онно тугур атаҕы иин сиһир күүстээх буолан күттэрбэ хайаабат күбэр ыктарбат була. Онно. Онон дьэ Сергей Семенов бу билигин Сардана Осипова диэн мас мадьыны кыс баар Кини бигэ төрөөбүт быраата буолар Сергей Семенов. Ким Сардана Осипова Америка баран силовой туохха көрүҥнэргэ үрдээҕин кытынна дии үрдээҕин пропаганда хоти омук ириэртит көрүҥ наһаа хайдыбыт. Ол онно баран тиийэн бэйэтэ хайыннаҕа дии холобура. Онно хайырыа холобура итинник специалист буолан хайдан кэлэр үрдээх улахан буо. Онно. Тэбилин көҥүл тустууга бу саха сиригэр уларыйыба буолла дии холобура. Барта эдэр тренердэр буоллар, оннуттан эдэрдэргэ Василий Нестеров эмиэ бэкэллээн эрэ диэн Эдэр тренер. То ыччаттарга ол үлэтин саҕалаатын оннуттан киниме Американан, соҕуруунан олорбут киһи буолла дии. Саҥа сүүрээн киллэрэн сөп сөптөөх киһи аны. Онтон холобура ити Хашюрка тиэн дьарык гинитэ сылдьар этэ. Ити видео туохтарын тахсар көрдөххө, онтукан ити киһи хайдыытын көрдөрөр була. Холобура, ханна баар дьарык ыытан, ханнык баар сборнай да хамаанда дьарык ыытыаххын хайыаххын наада холобура. Оччоҕуна хайдан иһээн буолаа дии. Кирилл арба биир боппуруостаахпын олох элбэх киһи кэпсиир. Кросс сүүрүүгэ Буоса Сатиевы кытта тэҥҥэ сүүрэр Кирилл Павлов эрэ баар. Баар буолааччы дииллэр. Ардыгар Кирилл да кыайан кэбиһээччилэр. Хайдах этэй ол балаһыанньа? Аа, ити урут туохха ким Бураков баар эрдэҕинэ Анатолий Георгиевич баар дээнэ манна үлэлиир эрдэҕинэ биһини дьаһайдьарта сборга 99 2 1 сылларга онно ол Алустааҕы туох научнай туох маннык туох оҥороллор буолла дии научнай исследование оҥороллор спортсменнары сборнай хамаанданы Россия сборнай курой сүүрдэллэр ОФП туталлар иннилэр Борис Анатольевич Подлебаев диэн профессор баара тустуутуга научнай туох руководителя ол кини ол туох ыыппыта онно ол мин манна те устудьуонна сылдьаммын курус наар сүүрэр этим Ильин Василий диэн Манчаары кыайыылааҕа сүүрүк однокурснига бииргэ олорбуппут хоспутугар аны ол сүүрүйэн тугун билээн дьакарда 5 тыһыынча республика иккитэ сүүрбүтүм мин Үчүгэй күрэрин да то 17 төрдүн аҕаһына кэлбитим хаам үчүгэй бириэмэ 5 километрга Аны утумнаахтык дьартамафым батааҕы баран курус курус курдук үрдээмдэ. Үрдээ ыарахан этэ. 5 тыһыынча үүрэр. Оу, төдө уоттар. Дьара тахтаан. Сергей Семенов көбөтөһөр таһарда, онно иккис кыайылаах балын сорунна. Онно ол 3 тыһыынчаҕа дуу хаска дүһүйдүбүттэрэ. Онно ол Тустуктары я. Тустуктары хамаанданы барытын. Онно биһи элбэхпит сахалар. Уонча уол баар буолла. Онно улаан хото хорох уоттар онно киирбэтэхтэрэ тоҕо эрэ сүүрүүгэ. Була сүүрүүгэ киирбитим. Онно ол Заур Батаевтаах, Гаксилидзе, ити Госар Сетиевтээх бары. Аты холобура үс иһэр баа дьоннор наһаа элбэх кини хүдүбэтэхтэрэ аты. Бары лидердэр сүбүттэрэ уһалаа. Аны ол Гаксилидзе ынырык кыахтаах киһи этэ. Георгий же. 100 метр курдук сүүрдэ. Почти бараалла киһи дэннибитер. Онтон олорон хаалла дии. Онтон Заур Батаев барбыта. Онтон аҕыс сүүһү бараммын эмиэ олоро аабыта. Онтон мин билэр былаан дии. 5 тыһыынча өйбөт буолан. Аны дьэ тохтообокко сүүрэн бара турдук кэллэриттэ. Онтон ол үһүс тоҕоһос сэгиргэ иһитэн олду. Онтон ол Бугайсарда уже иккис биир эргиирдэн бараҕан кэллэриттэ иһитэн кэллээмди. Ол онно дьээбилиир булла кэннибиттэн таҥаспытан тардылла кэрэтэ ба. Бугайсарда. Онно ол ааһа турдаҕым дии. Оттон ол ырааҕынан быраҕан кэлбитим 3 тыһыынча. Ол кроска туох була. Билбэт уонна сорохтор быстаабыттар, сорохтор кроска мөлтөхтөр, кыһаллыбаттар, танаһа үүрэ атаабаттар. Ол атын качестволар үчүгэй гибкостара, скоростара, күүстэрэ диир курдук. Онно ол уолаттар күлэллэр буллаады. Аха уолаттара көрөлөр. Хаатыр кроска кыйыахтар. Дэрэ көбөргө эһиги инитер таҕыслар Тихон Иванов кыһыл муннук уонна күнү утары таҕыста. Дьэ бүгүн олох күнэ тыга сылдьар Кузьма Сипсеп. Кузьма Сипсеп дьэ бүгүн хотур хомолтотун билэ илик. Ыйааһыныгар Евгений Севик кыайда. Онтон дьэ бу ардаханатын быдьаһыга Александр Халыева суулларда. Онно кими даҕаны баалынан кыайбакка барыларын сууллартаан эрлэт хапсаайды сылдьар. Онон дьэ билин Тихон Ивановка ыарахан хадача турар. Кузьма Сипсеп дьэ сүдү гарыллан хапсаайды сылдьар. Бу түһүлгэ. Дьэ биир баал Кузьма Сивцевка. Ахсаан 0-1-ге. Табу уолтары кытта кэннэрин кытта тутуһа дьуутум. Хапсаайды дьыппыт эмиэ күүстээх уохтаах. Онтон мантан туоратын көрдөххө билин тура кудуттардаан иннэ киси бар турар була. Оннук була. Тихон Иванов киссен биэн сөпө. Тактическай өйханаа кисите барар баким уруттан ханна хамстабын де. Онно. Көрдөхө туох курдук гынама манна химмир өйлөтө буолла. Бу хамсааһыҥҥа холобура түптүөхан түгэнир атахха киирэ охсон дуу илиҥэ атахха халайа охсон үлэлиэххин наада буолла. Онно. Кузьма билиҥҥи туругунан 0-1 ахсаанын хапсыһыны кыайан иһэр. Бүгүн итинде Евгений Алексеев, Павел Верхосов киисэтэр. Сергей Семенов бу эргииргэ ханньанар, онон эргииргэ кини полуфиналга Кузьма Сивцев уонна Тихон Иванов кыайбыттарын кыта полуфиналга киирсэр. Онтон билигин Евгений Алексеев уонна Павел Верхосов полуфиналга хапсыахтар. Биир кыайбыттара финалга. Биир кыайбыттара финала. Дэ хапсыһыы бара турар. Билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Кузьма Сивцев кыайан иһэр. Онон дэ Тихон, Тихон дэ билигин үлэлиэн наада. Тихон Үөһээ Бүлүү дьоһуннаах хапсаадьыта буолар. Онтон кини маннык квартираттан квартирга анаан-минээн күскэ дьарытынан 95 килэҕэ Үөһээ Бүлүү лидерэ да буолан хаалан сөп. Отергартан Үөһээ Бүлүүгэ лидер билигин 95-кэ. Оттон бу Тихон Иванов утарсыы оҥорор дьон утары утары хайдах баара киирсэр дьоннор олла. Хапсыһын ол бииргэ Кузьма Сивцев кыайан иһэр. Кэбэ таһары таһарымар. Миитини кыйбах хаалла дьэ. Онно. Хапсыһы сыһытыр хаһыйыаҕа. Бу. Оо, хада. Кузьма Сивцев. Ол күнэ таққа жара. Кураж ылан мисталаати. Но Кузьма Сивцев аныскыр кирге Евгений Алексеев, Батас Верхосов. Сергей Шимонов кейсер. Онно кайдааны Кузьма Сивцев дьэ финалга тахсыга. Кузьма Сивцев эҕэрдэлиибит. Еще баатык бу. Тихон Иванов бэлэмнээн бэлэмнээн атаха киирбити. Тура хажаан суллара. Кыйын чистэ Кузьма Сивцев. Ол дьэ, бакаав саһаачыр. Дьарыга иһин хөп түбэһэн, Дальний Востокка үчүгэйдик тустан холура пик форма сылдьар була. Аа, уверенность тылаачы буолан сөп. Дьэрэ бу полуфинал, финал чепперэ окудук күбэгэ таҕыстылар. Евгений Алексеев кыһыл муннук Утугус алдан биир хаамый тумус туттар уола Сахабыт Республикатын биир хаамый күүстээх кыпсаадьыта булар. Уна кини утары киирдэ Мэҥэ Хаҥалас Кэбээйи улуустарыттан тустар Батас Верховцев Байбал манна наһаа куоппакка бэйэтин тустуутунан киирэн наада. Улаханнык куоппакка бэйэтэ үлэлээн, хамсаан, оннуттан ыган, ыган наада Владимир. Маннык Шадящий режимынан сылдьан Евгений Алексеева кимдэр баппахта хаҕа эрийэр. Дьэни бэйэтэ бэйэ туох чувствительный тустук Оннук буола. Онно яһына дуохан билин. Тобу эргиргэ өссө төгүлэтэбит Сергей Семенов кынньанар Намула. Оны та билин кини аныскы эргиргэ полуфиналга Кузьма Сивцевтен киирсиэҕэ. Уосайа оттон үһү буолан хааллар бу хапсыһыы кэнниттэн. Хапсыһыы сытырхайар. Ахсаан Дебинога Евгений Алексеев тоҕотугар. Бу Евгений Алексеевы Юрий Старостин курдук дьоннор тэбэн түһэрээччилэр дии. Ити Юрий Старостин тэбиилэрэ олох уникальный тэбиилэрди. Киһи холобура 100 киһиттэн биир киһинник хамсан ылаабылы. Олор утумнаахтык спортсменнар ортолоро диэн этэбит. Холобура ити даже еще спортсменнар ортолоро хамсанар киһи хоҕон кэриэтэ буолла. Аллах аҕайах. Онно. Оттон били тэбиини бары эрчээлэ бохолура бу тустуктар, хапсаадьыттар. Олор истэригэр 100 киһиттэн биир киһи тэбэр. Оҕото боростуой дьоннору ылан көрдөххө тыгынча киһиттэн биир буолан сөп. Оннук буолла. Үчүгэй хапсаҕайдьыттар ортолоро киллэрдэххэ 100 киһиттэн бастыҥ курдук буолан тахсар. Онно тэбиитэ. Оннуттан Николай Николаев бу Евгений Алексеевка күнэн били күүстээх буолан тахха киирэн өрө баан таһарааччы ыл. Төмөһөнавар Байбал бір хопсап манна икки таха киирин надо. Эбэтэ сиһиттэн ылан надо. Эче. Сиһиттэн ылан адары бырахсан. Та Байбал мин Байбалы билэбин була. Пасечкатайын наһаа туга отточуннай хоох. Оны икки атахха супту түһэн тоҕото көтөн. Евгений олох бэйэтигэр эрэллээхтик сылдьар. Оннук. Кимити Байбал сулунгаларын оҥорбо пулаалла дии. Ити маарин сулунгалыыр ити хамсатар этэ. Манна булааннык биэрбэт түс уйдур булааннык биэр оҥотторботун ол иһити оҥорбо холуура. Ити дьэ хамсаан эрэр ити. Хамсаан эрэр аа. Биир мүнүүтэ хаалла. Ото Данил Ионов холуура бу Евгений Алексеевич эрэр олох атахха супту түһэн биспитэй. Оны атаҕын хостаан кэчипти. Онтон Байбал эмиэ оннук оннук гынан наада холуура. Онтон Евгений Алексеев икки нолга кыайан киһи буоларын быһыытынан турар буллаа били. Бата. Кини холкутук турар. Батас үллээн көрөр, үллии сатыыр. Атахтаан охтордоҕуна. Ох, хада дьэ. Атахтаан эрэ охторун сөп аха. Класстаах спортсмен охторор үрдэ уустук була. Онно. Онтон төһө да класстаах оны өссө ыйаһына улахан булаа дьэ. Күүһүнэн күүстээх. Евгений Лохотаҕын лаһдьар. Атаҕын Түүрүн билэр буолан аа. Атаҕын үктээн баран тиэрэн диэн сөп. Дьэ, уон күн да хаалла. Ата сир хособотом. Икки тахай кирен көрүнэр буолаҕына. Аа, икки тахтаан иннэн үһэ зону биэрбэт Павла. Бу. Оо. Ото. Икки күн хабын кэнниттэн икки нуосаанан кыайан умса тардан кыайан истэ. Уонна ардах санаатын бүтэһигэр финага таҕыста. Евгений Алексеев. Евгений Алексеевы кыайыытынан эҕэрдэлиэбит. Дьэ билигин көбүөргэ тахсыахтара. Лаһаны көрүөххэ. Манна гына. Көбүөр таһыгар анньатылаан таһаарда. Евгений. База тахха киирбитин Ото бадан сечебилер буолан эрдэ тахха киирбэтэх эбит. Эрдэ тахха киирбит олар именик бара табылла диэбит. Түбэтим суоран хаалла дии. Дәрі билен көбөргө киирдилэр иһинитэ Сергей Семенов Намулуха икки тустуу маастара уонна кини утары киирдэ Кузьма Сивцев Намулуха эмиэ икки тустуу маастара. Бу полуфинал биир кыайбыттара дьэ Евгений Алексеевы кытта бастакы миэстэһин тахан киирсиэҕэ. Онон дьэ умса барах, тиэрэ барах Нам уолаттара финалга таҕыстылар. Биирэ. А? Киттэн биирэ. Оттон манна холобура Кирилл бэйэн бу Кузьма Сивцев хата курдук таһаарылаахтык киирсэ сылдьарын көрдүҥ. Онон оттон Сергей Семенов ханна киирсэн кииристэҕинэ сөпкө киирсиэ. Онтон бу тустар бэйэлэрин тустар стиллэриттэн көрдөххө, Сергей ити бастакы хэрэтитин Кузьмаҕа бэрдэрэн баран холобура ити наар көрсөн бэйэтэ туох этэй захват биэрбэккэ сырыттаҕына хэрэтинэн кыайыан сөп холобура. Онно Атахха киирбэккэ баалынан. Баалынан ааһа. Бастакы баалын билигин Сергей Семенов эмиэ ылара буолуо. Бу көбөр туту турар диэбит да. Ааһа. Аныгы быраабыланы оннук буоларба. Онно. Онон дьэ Сергей ортото турар. Андрей, Андрей. Дьэ хапсыһыы Ити Сэрбиппи куту Сергей Семенов бастакы баалын сурунна. Биир нолга билиҥҥи туругунан Сергей Семенов кыайан Чохчоон ылбытын Кузьма тиэрэн көрдө. Сергей ити атаҕа сүрдээх туох эбит, уйуктаах сүрдээх туруктаах эбит айаҕар, атаҕар сүһүөхтээх эбит. Ити атаҕа муччуннары тустуугенный. Бүдүрүтэр сүрдээх уустук буолуо. Кузьма ханна-ханна киирэрэ буолуо, онно ити тугун переводтаан иһэн подсеткаларын иҥэ оҥорон көрөрө буолуо. Билигин Кузьмаҕа балаһыанньата арый устук курдук Сергей Семенов отто барыларын маннык биир нолга оҥорон баран кимиэхэ даҕаны баал биэрэ илик олоро. Биирдэ даҕаны көбүөртэ хырыптына да илик. Онто атаҕар уйуктаах диэн сөһөпкө эттиҥ. Хапсыһы салҕанар биир нолга Сергей Семенов туһатыгар. О, кода. Кузьма үллээн көрөр. Кузьма тумаанатын элбэх хапсыһын оҥордо дьэ. Тэн киисилэри Сахалыы эттэххэ эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар хапсыһыылара буоллахтара дии. Оннук. Улахан ыйааһыҥҥа бу тэҥ дьону кытары. Маалан санны хылыйапкаттан кайтаран иһэн биир бииргэ хотторон иһэн те. Сүбэ күн хабын кына шо бады киһиттэн засаптан. Бүтүн көрбүппүт. Кузьма көбө таһа таһара болла. Сам биге. Кузьма именно физическая кондицията, функциональный бэлэме үчүгэй Дальний Востокка бастаабыт буолан. Ол иһин толох тэһик кыллы тохтообокко үлэлиирди. Оннук. Бу кэнниттэн кыайыылааҕын аҕаралаһан буолуоҕа. Кыайыылаахтары, финалистары. Уонна ол кэнниттэн дьэ аардах санаатын былдьаһыы финала ыытыллыаҕа. Кузьма блин хонно ханнын былдьаһан дьиэҕэ. Тоҕукка да. Тахтааһын буолла. Биэрбэтэ, биэрбэтэ, биэрбэтэ. Көбөт таһа таһаарар дохту диэн баар дьэ. Дьэ. Оо, дьэ. 34 секунда хаалла. Дьэ, эссе хатырхайа буолла хапсыһыы дьэ. Билин Кузьма хонно ханнын дьэ күскүл дьэ. Уолтар икки Антон билигин манна Нам улуһугар үлэлии-хамныы сылдьаллар. Бээлэрин билиилэрин оҕолорго үллэстэллэр. Иккиэн Дьэрэ, хонно ханылла Кузьма. Тренер буоллар дьэрэ. Оһо, дьэрэ. Бу, үрдээчи хамсааһын буолар бу. Онно. Кузьмагар дыгар. Кузьмагар Сергей Семенов турар. Дьэрэ, Сергей Метаха кирин көрөр тохтоо. Уон күн хаалла. Дьэрэ, Сергей тулуйар буолла буолла. Онно тулуйар буолла ha. Бириэмэ түҥтэннэ. Онно кибир ахсаанынан баалынан кыайан илистэ. Икки тустуу маастара Сергей Семенов. Онон Сергей Семенов аҕыйах мүнүүтүнэн Евгений Алексеевы кытта таххан бастакы миэстэнэн хапсыһар. Онто биһи билин кыайылааҕын аҕаралаһан кэнниттэн төннөн кэлэммит хаатыр даҕаны бу хапсыһыыны көрөхпүт. Онтон эһиэхэ анааммыт сырдатыахпыт. Дьөкөрөн кэлин доҕоттоор, Эҥсиэли хапсаҕайа республикатааҕы төрдүс турнирга көмүс көлөһөннөрүн тохпут көбүөттэрин кытыытыгар кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс боруонса мэдээли кэлэ бу түһүлгэ алтыйаһын кыайыылаахтара таҕыстылар. Көрөн кэбиһин бүгүҥҥү күн саамай күүстээхтэн күүстээх уолаттарын. Эйиэхэ уолаттар бары көрөн турдахтарына, билигин үөрүүлээх быһыы майгы буолуоҕа. Саха хапсаҕайа хайдарын туһугар көмүс көлөһүнүн тоҕон элбэх күрэхтэһиигэ кыттыбыт. 1974 сыллаахха Нам Никольскай дэриэбинэтигэр төрөөбүт билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бырама орто оскуолатыны хаһаайыстыбаннай үлэһитэ Дмитрий Алексеевич Винокуров Чурапчыга Бөҕө республикатааҕы турнирын 16 сыллаах чемпиона. Мэҥэ Хаҥаласка Роман Сыпандин 18 сыллаах турнирын боруонса призера. Аммаҕа Николай Давыдов республикатааҕы турнирын уһэтте 18 сыллаах чемпиона. 16 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Дойдута Уус Нам улууһугар Эҥсиэли хапсаҕайын 19 сыллаах үрүҥ көмүс призера буолбут Дмитрий Алексеевич Винокуровка Саха Республикатын төрүт көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары Баһылай Сахаада успуорт ассоциация президенэ, Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, юридическай наука доктора, Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Александр Николаевич Ким Кимен бирикээһинэн 100 нүөмэрдээх дастыбырыанньа уонна хапсаҕайга спорт маастара буолбутун туоһулар түөскэ кэтиллэр бэлиэни туттарар, хақ эригэр успуорт төрүн көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары Баһылай аатынан национальнай киин дириэктэрэ, Саха Республикатын физика-культураҕа уонна спорка туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын ыччат политика туйгуна ытыктабыллаах Гаврил Михайлович Махначевскай. Көрөн кэбиһиҥи Дмитрий Винокуров Нам Николискайга төрөөбүт Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бырабатта оскуолатын эппиэттээх үлэһитэ. Аны билигини бу түһүлгэ ыытыллыытыгар улахан көмөнү оҥорбут Хак эрин бары сирдэрин устунан массыыналары сүүрдэр Колми улахан тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ, Ил Түмэн Государственнай мунньах депутата, ытыктабыллаах Наталья Леонидовна Румянцеваҕа Хака төрүт көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары Баһылай аатынан национальнай киин аатыттан дириэктэр Гавриил Михайлович Мохначевскай махтал суругу туттарарын көҥүллэҥ. Элбэхинэн Наталья Леонидовна Румянцева көрөн кэбиһиҥ. Биһи Николай Никитич Румянцевпыт тапталлаах кэргэнэ, олоҕун аргыһа, Ил Түмэн Государственнай мунньах депутата. Махтал буолуохтуну Наталья Леонидовнаҕа. Билигин ыарахан ыйааһын Аан Дарханыгар Наталья Леонидовна дьиэ кэргэнин аатыттан 100 тыһыынча хобайы биэрээри кэтэһэн олорор. Дьэ билигин бүгүҥҥү түһүлгэ кыайыылаахтарын наҕалааны соҕолуубут. Дьон киэнэ толуута тустар 95 ыйааһыныгар 15 бөҕөс тустубутугар чемпион үрдүк аатын ылан пьедестал үрдүкү үктэлигэр ыҥырыллар былырыыҥҥы Аан Дархан икки турнир үрүҥ көмүс призера, Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Сергей Семенов Нам улууһа пьедестал үтүгүктэлигэр. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Манчаары Баһылай маҕанытынан күтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Саха Республикатын спордун маастара Сопрон Сопронов, Роман Сыбаадин Алексей Никифоров бириистэрин абсолютнай чемпиона. Бочуоттаах үһүс миэстэни ылла Таатта талыы бөҕөһө, Саха Республикатын спордун маастара Роман Цыпандин бириһин абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын икки чемпиона Александр Халыев. Куйааһын кыайыылааҕа Сергей Семеновка, Көбөкөн нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Гавриил Михайлович Гоголев уонна Бөтүҥ нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Михаил Васильевич Макаров туруорбут убаһаларын сертификата туттарыллар. Ону таһынан иккис, үһүс призердарга иккис миэстэҕэ а? Арбын орто оскуолатын дириэктэрэ Катерина Николаевна Тоҕоттуурова анаабыт анал бирииһэ үһүс миэстэни ылбыт бөҕөскө оскуола дириэктэрдэрэ холбоһон туруорбут бириистэрэ туттарыллар. Чемпион Сергей Семеновка убаһа сертификата. Бөтүҥ нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Михаил Васильевич Макаров бэйэтинэн туттарар. 95 киилэни аһылыктыыр ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр аҕыс буолан киирсибиттэригэр былырыыҥҥы абсолютнай чемпион турнир икки төгүллээх кыайыылааҕа призера Кузьма Сивцев пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар. Иккис миэстэни ылбыт республика абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев Уус Алдан. Үһүс миэстэни ылбыт Кэбээйи спорт управлениетын сүрүннүүр специалиһа Павел Верхов сабыгырыллар. Чемпионы Кузьма Сивцевка бастакы хомустаах нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Василий Гаврильевич Жирков анаабыт уонна Таастаах нэһилиэгин баһылыга Егор Панкратович Лиханов анаабыт убаһалара туттарыллар. Бирииһи туттарары Нам улууһун дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы ытыктабыллаах Петр Васильевич Абрамов уонна Никитина Лена Вячеславовна улуус Намнааҕы педагогическай кэллиэс дириэктэрэ. Иккис миэстэҕэ Саха Республикатын спордун маастара, республика көҥүл тустууга үс төгүллээх чемпиона Алексей Никитин аатыттан анал бириис. Үс миэстэҕэ улуус оскуолаларын дириэктэрдэрэ туруорбут бирииһэ. Алтыан килэлээх ытыктабыллаах ветераннарга тоҕус туруйа уол тустубутугар чемпион үрдүк аатын Хаҥалас аатырбыт хапсаҕайдьыта Манчаары Баһылай чемпиона уонна призера республика кытыгалаах призера Илья Тимофеев пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар. Бочуоттаах иккис миэстэни Манчаары Баһылай үс төгүллээх чемпиона, Манчаары Спартакиадын үс төгүллээх призера Кирилл Павлов Амма ааттааҕа ыҥырыллар. Үһүс миэстэ таҕыста бу түһүлгэ чемпиона уонна призера успуорт маастара Александр Протопопов. Чемпионы Эркээни хочотун бөҕөһө Илья Тимофеевка Ленинскэй нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Андрей Григорьевич Новгородов анаабыт уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын анаабыт убаһаларын сертификата туттарыллар. Бирииһи туттарар Охлопков Тимофей Егорович. Улуус Ленинскэй нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы. Илья Тимофеев чемпион, Кирилл Павлов Амма иккис, үһүс миэстэлээх Александр Протопопов. Герман Герасимович Марков Хатыҥарыы нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы туттарда. Көрөн кэбиһиҥ алтон кэлилэр ветераннар кыайыылаахтарын. Хеттон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар аҕыс буолан тустубутугар чемпион үрдүк аатылан пьедестал үрдүк үктэлигэр ыллар Таатта талыы бөҕө Хакерин спортун маастара Манчаары сүүрбэһис патриархын призера республика призера Иван Барбасытов Бочуоттай иккис миэстэни ылла Хаҥалас улууһуттан спорт маастара республика чемпиона Хаҥалас хапсаҕай көтөҕүллээх призера Иннокентий Халдеев бирииһин чемпиона Николай Астрельдин. Үһүс миэстэни ылла Россия спордун норуоттарын кытта кылаастаах маастара, Акын спордун маастара Александр Петицын Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Бу ыйааһын кыайыылааҕа Иван Подпасытовка иккис хомустаах нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Лев Николаевич Новгородов, Партизан нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Алексей Николаевич Зырянов туттараллары. Сэттон килэлээх Юрий Иннокентьевич Слепцов чемпионнээбит Иван Барбасыдовка улуус нэһилиэк улуус дьаһалтатын баһылыга убаһа сертификатын туттарар. Юрий Иннокентьевич Слепцов, Нам улууһа муниципальнай тэрилли аҕа баһылыга. Эттуон кэлийэһэн ыйылаахтара Иван Барбасыдовка, Николай Астрелдиҥҥа, Александр Птицыҥҥа мэдээллэри, грамоталары, анал бириистэри туттаттыыр. Тоҕу килэлээх толуу уолаттарга уон киһи тустубутугар Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Хакырын успуордун маастара Алексей Некрасов, республика көтөҕүллээх призера Владимир Андросов, Николай Давыдов бириистэрин абсолютнай чемпиона, успуорт маастара пьедестал үрдүк үктэлигэр Христофор Христофоров Таатта улууһа бочуоттаах иккис миэстэни ылла. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона. Үһүс миэстэ боруонса мэдээлин кытта чиэскэ тигистэ Хаҥаластан Сергей Захаров. Бу ыйааһын кыайыылааҕа Алексей Некрасовка Хамаҕатта нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Иван Николаевич Максимов, Искра нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Матрена Ивановна Дьяконова анаабыт убаһаларын сертификата туттарыллар. Матрена Ивановна Дьяконова Искра нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга бэйэтинэн бириистэн туттара сылдьары. Иккис миэстэҕэ Нам Коммун теплоэнерго улахан тэрилтэ аҕа баһылыга Николай Васильевич Игнатьев бирииһэ туттарыллар. Үһүс миэстэҕэ Хамаҕатта орто оскуолатын дириэктэрэ Анатолий Михайлович Дьяконов анаабыт бирииһэ туттарыллар. Тоҕуон килэни аһарыктыыр харыйааһыннаахтарга төрт турнир ыытыллыбытыгар төрдүс төгүлүн чемпионнаата былырыыҥҥы Аат Дархан Саха Республикатын спордун маастара Александр Урумин Нам улууһа төрт турнир чемпиона Александр Урумин. Бочуоттаах иккис миэстэни ыла Сунтаар улууһуттан спорт маастара, өрөспүүбүлүкэ чемпиона, үс төгүллээх призера Алексей Михайлов. Уонна Нам улууһун Таастаах нэһилиэгиттэн Роман Баишев түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Чемпионы Александр Урумиҥҥа Түмэ нэһилиэгини дьаһалтатын баһылыга Көстөкүүнэ Федоров, Арпын нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Борис Борисович Бугаев анаабыт убаһаланы сертификата Александр Урумиҥҥа Борис Борисович Бугаев Арпын Арпын нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга туттара сылдьарыы. Иккис миэстэҕэ Арпын орто оскуолатын дириэктэрэ Катерина Николаевна Тоҕотдурова анаабыт анал бирииһэ. Үһүс миэстэҕэ Намнааҕы техникум дириэктэрэ Ньургун Михайлович Жирков анаабыт анал бирииһэ. Өссө биирдэ Эҥсиэли хапсаҕайа республикатааҕы төрдүс турниры Николай Иннокентьевич Румянцев алтон сааһыранаммыт улахан түһүлгэ кыайыылаахтарыгар уруй айхал буолуохтун! Инньэ туран 18 бөҕөс аат дархан аатын былдьаспытыгар ыҥырыллаллар аҕыс мүнүүтэлээх кытаанах хапсыһыыга Евгений Алексеев Уус Алдан Сергей Семенов Нам улууһа аат дархан аатын ылбыт бөҕөскө дьиэ кэргэн аатыттан 100 тыһыынча солкуобайы туттарыаҕа Николай Иннокентьевич олоҕун аргыһа тапталлаах кэргэнэ Наталья Леонидовна Румянцева Ил Түмэн Государственнай Мунньах депутата аҕыс мүнүүтэ тусталлар уолаттар аат дархан аатыгар Евгений Алексеев Сергей Семенов Хаһал манныктан таҕыста аҕыс мүнүүтэ быйылгы Хэбэлэнгэ абсолютнай чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев күөх муннуктан киирэн иһэр Эҥсиэли хапсаҕайын былырыыҥҥы түһүлгэтин ыарахан ыйааһыҥҥа абсолютнай чемпиона быйылгы кыһыл көмүс мэдээли урукку икки көмүскэ Дьэрэ, бэйэтэ финальнай хапсыһыыбыт бүтэһик киирсиибит хаалла. Окуду Евгений Алексеев кыһыл муннук. Бу инитер билигин кэлэн ардахнаатын былдьаһыга финалга киирсэ сылдьар уонна кини утары таххан хапсыһа сылдьар Сергей Семенов тоннам намнар бээлэрин уоллара нам сириттэн отуттан дьэ Сергей Семенов хайдах киирсэрин көрүөххэ. Мэһэн орто Сергей Семенов утарсыы оҥоруон сөптөөх киһибит диэн көрө олоробун, туораттан бэйэм сыаналыы олоробун, оннуттан кини бу күүһүнэн-уоҕунан көбө таһар күттэри уһуга олор онтон суллумуон наада. Онон дьэ билигин көрөбүт Сергей Семенов бастакы баалын ылар түгэнигэр дьэ бу баал ылла то манна ардахаатын бу дьаһы ардахаатын бу дьаһыга төһөнү баҕарар баал ылыахтарын сөп. Онон дьэ билигин көрөбүт 8 мүнүүтэ киирсэллэр уолаттар 1 мүнүүтэ туста оҕустулар. Оттон Евгений Алексеев полуфиналга Батас Верховцевы кыайбыта. Оттон бу Сергей Семенов Кузьма Сивцевы кыайбытын көрбүккүт. Окко да! Нече тахха кирман тоҕо даган саа тиһэр тирден көспөтэй. Ону дьэ билигин көрүөххэ, миэхэ бар. Тэһини киси, оттон Евгений Алексеев баҕапсыһыыга бэйэтин атаҕар тирэҕэр эрэнэ сылдьар. Кини оттон олус тирэхтээх хапсааччыт буоларын биһи бары бэккэйэн билэбит. Онуттан киниэхэ атахха киирэн баран сулларар олус уустук. Билигин онтон кинини атахха киирэн баран сулларбыт Николай Николаев баар. Онуттан арба Хаҥалас хапсаҕайыгар Данил Иванов кыайдаай. Оу, хада. Көрөн кэбиһин Евгений Алексеев. Онуттан туох да мөккүөрэ суох эрэллээх кыайан уонна быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын ардахын атын Эҥсиэли хапсаҕайын ардахын атын хаһаайынын үрдүк аатын сүктэ. Икки тустуу маастара Петр Алексеев ардахын атын хаһаайына Евгений Алексеев. Евгений Алексеев улахан утарсыыны Сергей Семенов өттүттэн көрсүбэтэ. Иннигинаттан көрөмүт курдук умса тардан түһэрэн билин кини 100 тыһыынча бириһинэн наҕараадаланы. Онтон федерация Нам улууһун федерациятын президенин аатыттан Андрей Кузьминтан 100 тыһыынчаны уу-харчынан илиитигэр тутууга, ону таһынан онтон Евгений Алексеев бөрө тириитин санныгар сүктүөҕэ. Онон дьэ биһиги эҕэрдэлиибит. Хайдах курдук Дьэ, Евгений Алексеева эҕэрдэлиибит. Ол олох үчүгэйдик киирсэн бэйэтин дьэ баай опытыгар оннуттан улахан кыайыыларыгар өссө биир улахан эҥсиэли хапсаҕайын күрэхтэһиитин муҥутуур чыпчаалыгар тахсыбытын копилкатыгар уктар буолла. Онон дьэ биһиги өссө эҕэрдэлиэххэйиҥ Евгений Алексеевы улаханнык илистибэккэ, оттон бэйэтин ыйааһыныгар Кузьма Сивцевы кытта киирсиитигэр сэрэтинэн кыайан иһэн дьэ атахха кэлэттэрэн хоттору хомолтотун билбитэ. Ону билигин бу көрөбүт курдук утарсааччытын умсары тардан түһэрэн ардахнаатын хаһаайынан буолла Евгений Алексеев. Евгений Алексеев билэбит. Билигин биһигиниттэн кылгас интервью ылыахпыт аҕыйах бириэмэҕэ. Онуттан 100 тыһыынчаны колми туруорбут эбит бастыгыны. Туманна наарный папар. Онто колми масыннатлыр. Организация тобу Эҥсиэли хапсаҕайа Николай Николаевич Румянцев дьэ аатынан ытыллар күрэхтэһии буолар. Онтон Николай Николаевич Румянцев кырдьыгыттан бу хапсаҕай федерациятын салайа олорон олус элбэх хапсаҕайга оҥордо, олох элбэх хапсаҕай сайдарыгар элбэх үлэни оҥорон бу хапсаҕай маннык таһымҥа таҕыста эмиэ этиэххэ сөп. Дьэ эрэ билигин аттыбар манна Олоҥхо Боотурун курдук бөрө тириитинэн бүрүнэн Евгений Алексеев дьэ кэллэ. Дьэ Дьэ эрэ. Евгений оттон хадда киһилэр буолулары, дьэ онуттан ыйаһаҥар Кузьма Сивцевка кыайтардын, дьэ бастатан туран бу Кузьма Сивцевы кытта хамсыгын ырдыкка. То бу күрэхтии осенен миэхэ ыарахан хоостук берилинне бу көрүгэ. Бэйэм самочувствием даҕаны ыарахан соҕус этэ. Тону күрэхтэһэ кэлэрим хаҕан оннугу чувствуйдаабатаҕым. Мин барыта үчүгэй этэҥҥэ курдук этэҥҥинэн баран бу күрэхтэһии кэмигэр уже чувствуйдаабытым. Арый туругум арый мөлтөөбүт эбит диэммин. Уонна бу син арый хомулламмын арый даҕаны абсолютка иги хомуннан үчүгэйдик кииристим. Дьэ, бу ардахнаатын бу бу Эҥсиэли хапсаайыгар эн хас тугулин кииристиҥ, оннуттан урут хайда киирсибикин? Бу Эҥсиэли хапсаайыгар үһүс сырыым баһылаах. Эрдэ хаан даҕаны то 2017 сыллаахха холаа бастакы турнирга ыйааһыммар бастаабытым. Уонна абсолютнайга тахаммын Игорь Сафарниевка кыайтарбытым финалга. Онтон хас сыллаах эбитэ буолла? Иккис күрэхтэһиим онно олох кыайтарбытым. Онно буллаҕына эмиэ ыйааһыммар большой сиһир киирбэтэҕим. Онно абсолюткаҕа эмиэ киирсибэтэҕим. Ото кыайыгын дьэ кимиэхэ аныгыный оннуттан бу кыайыы хайдах кэллэ? Бу кыайыыбын дьоммор, кэргэммэр, оҕобор, төрөппүттэрбэр, чугас дьоммор санаан аныам этэ. Миэхэ ыалдьар дьоҥҥо, Уус Алданым олохтоохторугар миэхэ куруутуннаар оннук күүскэ ыалдьаллар. Иһин кинилэргэ махталым улахан. Онотон халқы хапсаҕай бары күрэхтэһиилэри кыттар былааннар бааллар да? Онтон билигин уже сезоммут хааланнаай. Ол иһин онтон төһө кыалларынан барытыгар киирсэ сатыахпыт. Билигин основной сыалбыт пока Петр Алексеев була. Онно сүүрдүп бэлэмнэммит. То билигин седьмого, шестого, седьмого халдия буолуохтаах. Онно стартуют. Онтон уже бүтэбит була. Петр Алексеевна пока Манчаарыга тохтуубут. Евгений Сүтүгөл эйигин эҕэрдэлиибин. Дьэ бу кыайыы эйиэхэ кырдьык олус үчүйдүк оннуттан барыларын суллартан кыайдын. Оннуттан Сүтүгөл эйигин бу ардаханаатын хаһан улукунан эҕэрдэлиибин. Оннуттан күндү көрөөччүлэр, манна биһиги биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Нөрү нөргүй сылдьын, оннуттан чөл олоҕу тутуһун, чэгиэн чэбдик буолун. Спорду таптаан, спорду ытыктаан. Улахан махтал.